mugusi magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Nabakuanira baminto bensi emambia bono iga ase bituna byetu byonsi byagusi andonsi asemore nabakuanira ase litara Yesu Kristo bwakire byasomonene namanyire nganegekera egetambe kiabeire nyuma tutaraumira nainu asembeo kolinde nyasao koliro wanja lero iga no turamo nainwe bitanga linera ni nyasembi yamono ase ninje batangasaji baito Bensoko TV pamoja n'abategereri baito begetuwe kiyaite kiyeganchwa ase bitunu byetu byagusi byonsi no mucyo Nairobi pamoja n'abare chinse cha Michael ne chinse cy'isiko ne gikirane cyeto cyonsi oyo ndebosi wa inoga igase TV yawo no murandi ya Jafet yageta mumanyi korwase kanisa ya Happy Church Ministries International suneka ngokoretera ringana lyabona mambya liwateba ngambu yabo yesi byobone bwa Nyasaye ekyagera Nyasaye ito ekerogosoka monera ase mambega ligokoba na masiseni ya manene ase kinde gyonse wo kigokora tiago tolire amarika ito amacheno Nyasaye nyuma ntarago sabira tosome tuiwe nke amarika gokwana ase getabu kemerengano isano na isato ekirungo kyaye 10 na isano na 2 nisome ase litara Yesu Kristo mutoria nige okwana iga nigo nyanchete abanyanchete nigo nyanchete abo banyanchete nabo bakondigia nomokia mbanyore ninche nkorwonda nawo gosikwa amo no botenenku nawo boronge bitari koera. Bwana Yesu asifiwe. Abantu bonsi ekero bakoboke mambya chishuburi bakora litukase linde no korya masikani no korya gosikwa no korya bonda no korya mali no korya botachiri no korya kaba bantaba ya bona malika gatebanga ninche nkorwo bonda no gosikwa na amo no botenenku nawo boronge botari koera. Bono nye gokoryo bonda gokoryo gosikwa gokoryo botenenku bono yomoriki okorokwanga nere esemi nainde nere Nyasaye yagatebanga nigakori agakanchete bali bamwanchete nabakomori yasomukia. Bono Kristo tali korigwa rahisi Mungu anatafuta kwa bidii. Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale wanitafutao kwa bidii, wale wanaamka asubuhi kumtafuta Mungu, wale wanajisumbua kila siku kumtafuta Mungu, hao ndio Mungu anajidhihirisha kwao. Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe mtu wa Mungu uwe na bidii sana kumtafuta. Sio rahisi, maana utakuwa maskini siku zote kwa sababu haumtafuti Mungu kwa bidii. Utakuwa hauna heshima siku zote kwa sababu haumtafuti Mungu kwa bidii. Ndio abantu baro bakorekana babwata mali nande babwatobonda abuna abantu babwatamali lakini baragereria lakini abakomoriye Nyasaye asobo ngaini na asomokya nigo bakonyoro ndabo tari koera ekero bonda bakoera bwango nibo bogotoka siko yobo tuwe Nyasaye koreno bonda botari koera nibo botoka imeyo botuwe Nyasaye nigo nakwarira rire mambia bono igali tukerira rero inga ocha somo nene elindo bori ya somokya osabe ne chinguru elindo nyoro bonda botari koera anyoro gosiko botari koera anyoro amasikani atari koera anyoro buya botari koera anyoro gasi atari koera
kware nayo yokorie gase bono wambiga ni maneno korokire korenga liole nganga yogo changa yokorwa lakini Nyasaye moyo otatemlinga leo na mambiga na wapenda wale wanitafutao kwa bidii na wataniona, na mimi ndio natoa utajiri, ndio natoa heshima, na ndio mimi natoa mali isiyokauka na isiyoisha. Kwa hivyo ukitaka vitu ambavyo haviishi vinakaa milele, nyumba ambayo haishi itakaa milele, wallet yako isikauke pesa, ikae na pesa milele, kazi ambayo usipoisha ukae na hiyo kazi milele. Utafuteni Bwana kwa bidii. Amuka mapema masaa ya saa 11 kama hivi, umtafute Bwana, umpate kwa bidii, umtafute kwa bidii, maana utamuona. Yeye anapatikana mahali kuna bidii, mahali hakuna bidii hutampata. Anasema hivi, unitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa hivyo Bwana yetu, Mungu wetu anapatikana mahali kunaitwa kitu inaitwa bidii. Mahali popote mtu anafanya bidii kuna mafanikio. Mahali popote biashara yako unaifanya kwa bidii kuna mafanikio. Mahali popote kazi yako unaifanya kwa bidii kuna mafanikio. Kuna watu wameamka asubuhi mapema sana kwenda sokoni, hiyo ni bidii, na hakika ukiwaangalia vizuri wamefanikiwa. Huwezi mfananisha na mtu yule anayelala mpaka saa 5. Huwezi mfananisha na mtu yule ambaye hatafuti kazi kwa bidii, maana bidii, ndani ya bidii kuna mafanikio mazuri. Mtu wa Mungu, nataka nikuombea asubuhi hii, unapoenda kazini Mungu akuonekanie na kufungue njia. Karibu kwenye maombi ya asubuhi. Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, na kushukuru na kuinua jina lako katika asubuhi hii. Umekuwa mema na umetufundisha neno moja, kwamba wale wakutafutao kwa bidii watakuona, na katika bidii hapo ndani kuna utajiri usioisha, kuna nyumba yasiyoisha, kuna ndoa isiyokauka, kuna watoto wenye akili wanaoishi miaka mingi, kuna maisha mazuri. Bwana Yesu, tunakuomba utusaidie na ututie nguvu katika bidii zetu ambazo tunafanya. Bwana, uenende pamoja nasi katika kazi ambazo tunaenda kutafuta. Bwana Yesu, kwa bidii yetu ambayo tunaifanya, Bwana ukatuonekanie na ukatufundishe, tuone mkono wako, tuone na ushindi wako. Mungu, nawaombea walio nchi za nje, nawaombea milima yetu ya Kisii yote, na walio vitongoji na vitongoji vyote vya mji wa Nairobi. Bwana ukatende mema, ukawabariki, maana wewe ni Mungu. Asante kwa wema wako. Naombea kituo hiki cha runinga, Bwana ukabariki Ansoko TV. Bwana ukaonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Wabariki watangazaji wetu walioko kwenye runinga hii, wabariki hata wale wako nje ya vituo hivi, Bwana, wanaotuletea habari njema. Yesu, simama na Kenya yetu, ukasimame na serikali hii. Bwana wa mabwana, lete umani yako katika kampeni zinazoendelea. Simama na watoto wako, simama na watu wako Bwana, simamisha ajali zote. Yesu, simama katika kazi hii, huduma yako ikaweze kuendelea na kanisa lako Bwana likajulikane. Tenda wema, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nashukuru. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Japhet Ageta, Happy Church Suneka. Mungu akubariki na karibu kwenye ibada. Mungu wetu akubariki sana. Asante. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari Incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatirira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Kirendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekirwe kirensinyo ogosemelia nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho Karatina. Ase nyagitari yetu ya Walfit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine na ande tuatumia ndugu international herbal medicine. Asinya litali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mayogo. Nye kwa buli ubo mrembe nishindwari chinko mbuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba no buoba.
Tunyora Samagacho Alisa Plaza eyo kwenye Manyakantab na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo Hose Tuakiresime asi number 0722245763. Daktari igakurwaria maroira ari complicated abaroira baguta barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyendete Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mo buna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyare kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke kurugeito tonyare kwa batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligereri bwakire bya andonsia sobereta sembambia bono litukolero nelia Monday buna kwaigwa sembambia bono kendegyo skilio chikobago gokora nigo kebwenete koba kegokorwa sechinga kichiri chia mambia sembambia bono mugusina gokwaniringa itongo mocho chinayira nili itongo noga ya chitariki 24 mutinyino ya gatana gatatu mwaka bw'ikirubere 25 na mo chitariki aboroki bakwirana guchia sechi skuru na aboroki boigo gekogera bono abo babire na bakwanda baumira neno muibuli naye unyara kabago kwa mwana nimanyete bono iga asembambia bono nalio kweyariga nikore bali bakwanda jide school litukolia rero bono already bachakira kwa bakurigiria mebuko yabo nga yeberete bali bakubuguri bitao babirigiri chio mwakyo nyenchi akoretu igoro nali kware kora chie kaeka chigendrete nabo igwa bali bago chakie duty litukolia rero batangaine eli kwarigania aboroke gocha sechi skuru asembambia bono Mwancho muligeri mugusia soberete igo na kwariganiri obe na inche asumurubili Ensoko bwakire asembambia bono gongoro ku Innocent Onyango tugochaka bono wika chinsa isa tochia chinsa isa tonenus chia bono mambia na mange tobwata sembambia bono igati ali tobwate sembambia ye no gotebinga so asumurubili nabo igo tonyara kwa batogo kwana naye wetera ase namba ito ye studio 0788666663 yani 078866
6663 einere namba okobago kwana na intugo chaga igase studio ototebia soberete semambia bono na bogote babire batatu baboka semambia onyo konyara gekogera na koirelibaga elio nyara kobago kwana intwe nambe yubo igonera sensemelia WhatsApp na bogotomo ujumbe yago otebe ninguri okobako gotura asemambia bono kulendo mwancho muligeri nga kyokobago gotobwatia semambia bono na bokogenda so mtandao lia o YouTube onyara kabago stream TV yago yensoko TV gwetira sensemo ya YouTube bali bale search sensemo chagusi retune TV yago seye irolere go tune kabere onyara kabago tonyora sensemelia Pang Nairobi no tole sensemo ya Signet igo twa kwaliganiri bali bale chinsemo cha Mombasa Good Morning bali bale chinsemo chirichia account ya Kilifi nga kimwabokire mbaroro bale chi county chiriya mwancho muligereri chire chinsemo chirichia Mombasa Chionsi P na mogoto tebi goso orogongorulia tali Mombasa County bali asenya ncha gose tumate bagusiba tabaliti bondiroro endibanero ro bali asensemeli ya coast na mogoto tenga kikwabokire ekera tokwa na coast no nyene kero gutira gocha Taita Tavete County ruguraiga no konyorero mwanchu muligereri Makueni ngakimwabokira semambia bono Machakos ngakikwabokire Kitui ngaki mwabokire semambia bono Kajiado nabo igoso ese county ya Nairobi bali chinsemo chia Kiambu ngaki bwakire semambia bono elitonyara kwa batogo kwana na bande bonsipi mura sorogongo semambia bono nchinguru ku Innocent Onyango tigandara igwa oyo ningo osoira somurobelie semambia bono toigunkiago totebi ngaki bwakire wakire buyaningo tokwa nere semambia bono nkurumba gwawore bwakire biyagwa sokire isiko gose bado nyombole ya ebono nizira bakoro siko mero soka bachakira okoroselia gachae ya bakoro siko mugara ne bari kiro mugaka okay ya kondo frima so bari politika wecha ya muondo okay mazo ko dikambe uzoga baba bana batima gwa wedi fikimu ya mono se gasa ko ngije ko ninjiri okay ndi bone alo kibikibire ne mbraje gutu wana ndama na muondo Kuna ari mbili yangu wani wako wate wake. Okay. Mugina mama chase maganyo hangabo ke. Wana mendogira di si chosebu. Rairi na masi. Charsi uchobu chosebu. Opadira oso boke. Okay. Komanda ndia boke ya ni esko ya teko ruwa. Na bosa wale ni Maria mwako wewe sibene. Asante sana. Mbiyabona kulichisa mechi amawawa. Thank you so much. Mwako yo bale goteba nga ninde tayari koigwera bateba nga igwera ase ethimu yo mwako yo yekambi ngonya to koigwera lyo nabogosira mwancho muligereri koigure buna akiresi semambia bono namba itonere yo 07 88666663 nayo nabogwa kesi migo chagaiga tonyara kwa batogo kwana litanga ningo na kobaliga narengi kwa na naso ile ese county ya Kiambu nabo igo kwigure oyurule ese county ya Nyamira utirimboke last time na tebeti Innocent gwatige county ya Nakuru naso ile Nakuru asemambia bona so musulibwe swago toke semambie sogo bwakire wakire buya Innocent ngagi kwa bokire Mr Naftal nabo kire buyo munguru bwanjire nabondo je ngatwa etobo monyoboro buya bono nya sao toiguleire otoire libaga nande twabukire tumwire ne limbu ya mono no ene chinyoni chia mwire ni richigoro nga bwakire biya kuna isikae gotera guoka chikomotogia na induti gatomo bake twara litukolire ya. Asante sana, thank you so much. Naftal kuruchinse mechi arioma ase emambia bono twasoirese umurubilion soko bwakire tindamanya kirandeni sia soberete se mambia bona bogonte bia sole Madam Margaret yutogorokanga nere kamati kurulitu kulio mweli na kuigwetelia lengeli ya Alhamisi se mambia bono nabo konyara kaba kogonte bia soberete elitonyara kaba tokoranga kitoko genda sobwa mona boigo gochana twara lingana lirabu elio tagetengo segete nabo lirabendiro lekana sensemelia ya screen kulendo mwanchu muligereri tagetengo tebinga mambia bono netakere konyole nchira toko chake wiki na ekera toko chake se wiki ne mambia yiga twanyara kaba tokoranga twachire asobwa mobunegesa kukyo mugusi
elio twaranga twanyara kwa batukwagachana na setokora tukwiraniria ng'a ekero oko iraneria omonto mbuya mono asama yakorire nigakogendera gokora buya timanyeti gosengo chere yanyarekana boigo lingana liane lira bwesema mbia bano gotengekero kwiraniria omonto mbuya mono asama yakorire nigakogendera gokora maya na maene na begoche abaigo gose igagosalia muntu natagetate bigunga thank you asibirio gokora na baragende gokora maya senchama etenganyarebe nangiraniritie agante mbuya ngokora maiti gosino maene na bogonte binga na begoche abaigo ngekero kwiraniria omonto mbuya mono asama yagokora na bakogendera gokora maya lakini ukire na barabwe ng'aga agendete gosaria sema mbia bono na bogontebia enamba itu nere inagotebia ere 0788666663 na bego toka sema mbia bono mubiro gotwigwetibia nyasaye ngosaba ache asobugima bwao. Let God come through tiga nyasaye aiterubugima bwa sema mbia bono legenda nyara kabaga okonya na koranga kyo kunyara kabago kogenda aso kunyara kabago kogenda busio unana gotebiria sebirengo na biebyo na boigo einere nchira to kunyara kabato kuligereria na koranga twanyara kabato kogenda busio buno omugusi oche busio biyamono Dennis Kuku pai kuruchise mochia tasia na korole my brother biyamono sana sogo so sumurubeli Fred Moga na korole naye Mystical naye na korole sema biyabono kurwa chisemecho che county EU ya tose nyamirere gosenga yinya Kenyomisia Secondary School na arorega kwa bekire David Matata omuiti atai na boigo no begetega omorembe Nyasani Nyambega Maritim Esoda Emwamu na boigo gukwanerole igoro yenganengeni obaigwa madam Yechinchugu Joel Ongwenyi Merio Umbiro Ombocho Keran Dennis Mama Sara Omonyirira Nyabetobina Sabela Isoe Gokwanole Dominic Sound Philip Mecha Wasiwasi Vincent Okali Hayena Mobile Nyauma Obiye Okara Gete na boigongo kwanero mwana bwe Bundi Ruth Opio Cosmas Oteki secretary ya machikumbi ya mono igati yabali basoire mbuya mono kurwa chinsemo chia Singapore ndo chogoteba gole kurwa SMA ya Nyakenyomisia semba mbia bono. Thank you so much mwanchu buligeli asbali mwanyoreli bagana go so sumuru bikira Dennis. Thank you so much kuru chinsemo chia nakuru ogoteba Innocent na Diana bwakire bya inchenguru kukira Dennis kuru chinsemo chia nakuru City Salams Club go ikagachuba awateba Niko ndani ya soko bwakire mbuya mono sana. Thank you soko nyorali baga nago so asemba mbia bona bumbali bachire aso mtandao lyo WhatsApp nago tuma chi message yabo nabo igomba lendo chega iga bagoteba nga basoire aso murubelie semba mbia bona mwanchu muligeli. Thank you so much bia mono asogo so murubeli nindo chega igange anda sesemeli ya YouTube naro nindo Chevelin Muindi biote ben soko bwakire kurwo chisemo cha pipeline bia mono asegati yabalibe na chiri tigitigo so aso murubeli oyen soko bwakire chebuto kira 25 kira nago tebirie semba mbia bono nga ekero korru muntu agokora mbia mono kira kwa muire niringa mbia mono asikilia endete gokora niga kogendera gokora mbia mono na bogonte binga na maene gosino bulimo ekera tuguna ko bato kweyaligania senyencho era bine USA mbia bono na boigo tonyara ko batokora ni maite na mangaroro egati yabali bago kwanera no ni mipira y'abangereza mbagendete ko bago kwana bono kilikiaro lekana abande bachakire kulikera ekaramu abandi bachakire kulikera mate ninchikoba komanyanga ningi kelikegendete kulende ekera cha butukira 25 nemo tigaturagenda asumutimo kumusini nitokoira no mwanchu muligeli igotoko so asensemo yamaya. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo
kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788 666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bw'omugusi Mugusi omwancho muligere ni garwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira
na nene monese bitunu biri twanchete kuri ndo mugusita chete gotegera rororo obeiro gotara asense nkima na rero tugutore asense mo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi nto beto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Mwachubuligeli funa na kulireira na ndeto iranire toso asama ya sema mbiabona kerachi tire 33 maega ichinsa 12 kera bono mwanchumuligeli kote binga nigo mugusio gendete ko bagukubuka kuno beke mirubili yago bosio kurende tigandara kumanyingi geligende ko bake gokorekana kurwa chinsemo auto cha kurwa se county ya Kisii na namono kurwa asensemo ya Keumbu ase abarai bekiombe kiaborkiwa bali bakwenda ase university nigo litukuli gorobanya tukaba bagakora obochori bw'abakurwa aseseme ya Kiumbe Keumbu mwanchumulili na namono nigo banya tukaba bakoranga barayabo nigo barachikoba bakora abana bugose aboroki bwabo bachikoba bagenda ase university au muri Kyoito eno kugichana no warenga senseme yo sobochori bw'ariko bagokorekana tigaturanyoro botiuru asenchira yobikirana obochori bw'abarai bekiombe kyabahoroki gwabe chi university ao nigo bwakorekana rero asensemo ya Keumbu abahoroki gwabwo nigo bakora obochori obwo abwase bachora barai ao bono barachiko bara Trevor Minda nero chorwa koba omunyakero gobwe Kiombe kyo Justin Mugaka ochorwa koba omo secretary general Esponi Kanalenga nero chorwa koba omo communication director Peter Mugaka nigatigara libagari yaye koba omugachibwe Kiombe kyo abwase Festus Yombongi nero atigara libagari yaye koba organizing secretary Keifan Moinde nero tigara libagari yaye koba omo director bwobochenu. Now with us are the results which have been stiff. Though with the other issues, problems which will be sorted out later on a stipulated time. Now, this is Nyaribari Chache Constituency Students Association election results. We had 3 sensitive positions. We had many, but other positions were unopposed. What I mean by unopposed is that they didn't have other contenders. So therefore, they won automatically. Now, I begin with the direction, the communication director, Isabella Mora got 61 votes. Esbon Kanarenga got 97 votes. We move to another sensitive position, which is the Secretary General. We had 3 competitors, that is Justin Mogaka, we had Ehud Mayoyo and Dixon Obiri. Dixon Obiri got 4 votes. We have Ehud Mayoyo got 72 votes. And Justin Mogaka got 80 votes. And Trevor Binda, 78 votes. My name is Hariminda Trevor Machogu, the President Director of Nyaribari Judges Students Association. Exactly. First of all, I want to thank everyone who believed in me and casted his votes on me. Yes. I promise everyone I'm going to be the chairperson of everybody who did not vote for me and who voted for me. Yes. I'm going to make sure that the grievances of all comrades in our constituency are being given the top-notch priority. Yes. I'm going to be your chairman and the chairman of all people. Nagokire sana sengencho mwangoro kiyo bamo bonene sana kombeka se association embuna secretary general ya ino. So ntobamo na inde tokore gasi kulingana uneta keire. Amen. Nize nabo kero kyobo communication director. Abantu babironka na bakere mbuya mono. Bali mwa support abo Justus Mogaka. Babo Gideon Ngirigiti abakere mbuya mono bali mwezi mwacha. Kaki tu abuira na chikopule mara tuare kaki tikura chinde chikara next year omotie nyonane
na mugocha gocha mo na inu moteme kagitwabwire nore nabo nigo bachori obwo bwaralekana gotwara chitangutangu asomoteneneri bwo bachori obwo ateba buna nigo bagukora obotuki kubwatekana na masakara yatoka tatakeire ase obachori obwo. This is Onyanja Bakli, the one who declared the elections, the results of Nyaribari Chache Constituency Students Association. Now, we have held the elections, the results at the OCS office because they have had some issues which are not in order in the guidelines of the constitution of the Nyaribari Chache Constituency Student Association Constitution. Therefore, we'll form a tribunal of a panel of 9 people by executive, who are the IBC team, and the aspirants, so that we'll look on the way forward on the same. So this meeting, this tribunal will hold it within 24 hours, so that we soldier on and see the way forward on the results. Thank you so much. Korwa ase ensemo ya Keumbu imea Nyaribari Chache County ya Kisii Poika Broadcasting House and Soko TV Ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane na maeno iranire Broadcasting House umurikyo ito Enoch Gichana kurwa seseme ya Keumbu githugiogo kirangelinga abarokyo bare State University mbabwato bwamo bwabo na namono kurwa seseme ya Keumbu nigenteke moto gucha guitona tororenga ngakibakare ko baba gakora imirimo yabe nonye bakoenda State University na kyobora yobocha bwakora imirimo na namono tunyara ko batokumanyanga nchira kibakunyara ko bagokonyeka asobwamo na tokogenda busio bunenchire ya moyo goitona ebyegwa biriabire asabana saba sae me county ya Kisii tukulie goroni go mugavana bwe county yo umuske Simbarati achageti bene ekimineno kiaye ekyoge kurugngeta ya tournament imeyegetigie skuru yoboroso ya Masakwe PAG ya ward ya Sense moye bunge ya Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii abarai abo babete bagwikirana gabu igati yabo umurike monene bwe bobwerani Steven Saboke umusodista general Shadrack Mose umujumbe bwe bunge ya Kitutu Chache South Chache North na sabiro kwabira Javet Nyakundi umujumbe bwe bunge ya Nyaribari Chache Zahiri Janda na abande nigo baikirane toro na kunyara ko babago kwanera igoro yo gutingirwa kwebyegwe byo mwanchi muri muri kitono arenga sense meyo na korosio roboti hukubwati leta ingine pia hapo sasa leo tutambua uwepo wako pia kidogo na wageni tusonge hapa Roige tuachire kolonji a tournament ye governor Okisi ego cheswa asechi sublocation 273 mopiroyo wakwa korwe sublocation 273 chiwodi 45 mopira bwabangina wabagaka okominyoka ogotera na kumusengoli na abantu ababonse etimu entangani esebikundi ebyonse emiliyoni etimu ya kabiri 750,000 ya gatatu 500,000 ababande banse gaiga torenga kitoko babekabya mugende nyomba muragere abantu bakonge toiwana ine kuyamono bona rere nacha kuchiunga mkono no mwana minto governor oitwanjite gusions na Kenya ngima egenteka chaka governors tournament or governors cup momaye mangana imichesa ya chakire imichesa no gusia bantu bagitenga imichesa ni imichesa lakini imicheso ebwate bintu kata nkole tere chibesa kole content to creative economy ande abantu abangi bana barimo korora bawuchese mipire menge bakora chibesa nyingi sana asama lieta ngoro kwa Evan Sachoki ongo kolega asia wizara ya michezo igo ekarona chaga igo na tomwa ntebenga we will partner with Kisii County kufanikisha hii michezo ya Etaya tournament. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor,
yangu ni kuhakikishia ya kwamba tutashirikiana, tuhakikishe ya kwamba hii tournament imefaulu. Esenge ncho watoro kiriama skani unaba gitutu osokorete tournament yeye etakerebo gitutu gaiga eria kabere gabana ichengo gwakera mbia mono esenge ncho abukare ntwa wate mechando yechipara lakini gwetera ebiragita biri byao na national government bono iga chipara cheito chonsi pi chiarabire o maine goseaya amacha arenge mechando tindanya ikranions lakini naena nira mache kere ward chipara na rosri chipara bono iga chigo cha kohera chi kilomita 1000 amabere y'abana ba ECD 51,000 abana ba ECD Mambia Jumatatu abana 42,000 ba grade 1 na grade 2 konyi barama be mega asinde gosinega asinta William Ruto Jafet Nyakundi Simba Arati wachumuligiriri kwegure iyo kurwa chiseme icho chia kitutu cha North na namano kurwa se ward ya sense kiombe kegokora ubulingo uri buborai aiga sense ya Kenya namano gyorunga Center for African Progress CAP nigo litukolie goro kiabwa tokire orboti rwaye usikiabwa tokire orboti rwaye ruborai ime ya county ya Nyaribari na namano kurwa se chinsemo cha kitutu masaba ime county ya Nyamira bosi bochol bu mwaka w'ikirubera 2027 korenga nekiombe kyo nigo basangiretie obintu bikuru kungobe ibirengera likorwa ase abakichikura kiribusato na namano bakanyara kwa bakoligereri igoro y'abajumbe umujumbe obono Clive Gisairo ni gatanga ina soko egokoboko kogenderio burayi bwa Davis Michira makoli no yo kabere ase Shadrack Mose oyo obwatemeremo ase anamano ase serikali yabono iga nabo igo orenge omurwaniriri bwo kurige kiroge kinago kiegerero mwaka w'ikirubera 2022 aroyo gatatu tigatora nyororo botyo rumwenchu muligiriri rwekiombe kyo gekorunga Center for African Progress CAP umwanchu muligiriri. My name is Onchari Oyeyo, and I am the operations manager for the Center for African Progress. Today's press briefing focuses on a research which was done in Kitutu Masaba constituency by the Center for African Progress, and we wanted to find out the nature of the politics that is being played as we approach the 2027 general election. Kitutu Masaba constituency is the largest constituency in the county in terms of the number of registered voters, number one, and then number two, the total population. Now, this particular study was conducted between the 17th and the 20th of August, and it was done through random sampling using a sample of 3,000 respondents. Kitutu Masaba constituency has a total number of 106,269 registered voters distributed throughout six wards. Now, in terms of distribution of voters in the wards, the highest number of voters are found in Rigoma ward, which has 19,808 voters, followed by Manga ward, which has 19,212 registered voters. Number 3 is Igesima ward, which has 19,057 registered voters. Kemera is number 4 with 18,264 registered voters. Kachuba is number 5 with 16,245 registered voters. Magomba comes in last at 13,683 registered voters. 559 questionnaires were sent to Rigoma ward, 542 to Manga ward, 537 to Gesima ward, 515 to Kemera, 458 to Gachuba, and 386 to Magombo ward. We didn't disclose the names of these candidates to the respondents, but instead we allowed them to give us the names of the people they know. So the first name that popped is, of course, Clive Gisairo Ombane, who is the current member of parliament. There is Clive Owora, there is Shadrack Mose, who is the one who was beaten in 2022 by Gisairo Ombane. There is Edward Ovocha, Bivon Magare, who is called Leke Biriti. There is Davis Michira Magori.
There is Kosi Gamamboleo, Atati Mose, James Misati, Walter Mwenga, Geoffrey Onsongo, and Okara Obaga. Those are the names that popped up. Mwanchumurigeri koigure norobotirwa ekiombe kyo gya kapono nigo tokogenda busio somura ibwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua litukuligoro agendete koba kororekana ko mochumu waziri bubulindi bwaime Kipchumba Murkomen na namona sakanyara kobaga kumubwatekane kilinga nigatigira ababwegu na boigo obubago kogenda koba bokomera imensi ya Kenya nuguturbanigwa kwa emekutano gosemesangerekano ya gesiasa nigaya kwanetaya ase kanisa ya PEFA All Nations ime ya Karatina county ya Nyeri. Inchi umewachilia vijana watoto wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs ndio anawapatia pesa kuumiza wa Kenya. Akiulizwa juzi anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali wende upigwe shauri yako, because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans, and that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons, the government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with the goons, you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? Huyu William Ruto tunataka kumtoa, na tumepanga na imekamilika, na mwenyewe anajua. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake yameharibika. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambaye imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu wagawanye mlima ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1. The mountain must be one. Na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na ndio sasa pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Roko, anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tuchama tu wheelbarrow ya kudanganya watu, ndio wagawe kura hii ya Mount Kenya West na wale wagawe. So nimekuwa nikitembea, jana nilikuwa Embu na iko sawa. Wazee wa Embu wamekataa. Wamesema wameitwa na Kindiki, wameambiwa wazee tusaidie kugawa mlima. Wazee wanasema tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja, ni kuleta jamii pamoja, na wazee hawezi kubali kugawa mlima. Mwachumurigeri oyu akurukunga Rigathi Gachagua muraibwe kiama gya DCP na ndebo igoni garariringa ngobwataru mungino yokoboko basoke kurwa sense ya Kenya bagende kora tegerera sense ya America. Muraibwe nse Dr. William Ruto nere ni gabalirere eira bamenye be county ya Machakos ngana chikubairaniria amagendero ako kwana keralenge gochakio kwebara ya Makaveti Changala Liyuni ime county ya Machakos ni gobono Muraibwe nse anyaraka batebanga ogochaka kwa magendero kwaye ni garo lirenga tatakeri koba ayoko babaga abakenya. Leo mimi nimefika hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Makaveti kwenda Changala mpaka Iuni, tuunganishe lami ya pande hii na lami ya pande ile. Kilomita karibu 20 tunawajengea, tunaweka lami. Na sio hii peke yake, tuko na barabara 7 mpya Machakos County. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa bajeti yetu
kujenga barabara kilomita 200 mpya hapa Machakos County na kuendeleza zile zingine barabara 8 ambazo zilikuwa zimekwama pale mbeleni. Pia tumeweka pesa, tunazikamilisha barabara 8 na tumeanzisha barabara 7 mpya. Jameni, watu wa Machakos, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi. Na sio hii barabara peke yake. Vile vile tumeweka pesa mara ya kwanza tangu tuwe nchi huru. Tumeweka pesa bilioni 35 kwa program ya housing, ya markets na ya hostels ya watu wa hapa Machakos County. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, si mimi nilikuja kupatiana manyumba ilikuwa tayari hapa Machakos. Sasa iko nyumba ingine 11,000 tunajenga. Iko soko 20 mpya tunajenga ya Machakos County. Iko hostels ya watoto wetu pale Machakos University. Tunajenga hostel ya watoto 2,500. Pale kwa Technical Training College tunajenga hostels in Machakos County ya watoto 7,000. Wanafunzi 7,000 watapata mahali pa kuishi kama hostels hapa Machakos County. Na tumeweka pesa ya kutosha kwa sababu ya program yetu ya housing. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Bila mimi nawaambia watu wa Machakos, mimi nimesema ya kwamba ili tuwe na usawa Kenya, lazima kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na mtoto akienda shuleni lazima akutane na mwalimu. Lazima kuwe na madarasa ya kutosha. Ndio sababu nyinyi muliniambia ya kwamba ninyoroshe mambo ya CBC. Ninyoroshe kupatikane walimu ya kutosha na tuwe na madarasa ya kutosha. Kwa miaka mitatu nimeajiri walimu 1,100 na mwisho wa mwaka huu nitaajiri walimu wengine 20,000. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni kuwe na mwalimu ya kumfundisha, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli jameni? Si tusomeshe watoto wetu wote. Na nimepeleka sheria bunge. Ile shida tulikuwa nayo kwa university, watoto wetu wanakwama, wale wa Tibet wanakwama, wale wa KMTC wanakwama. Sasa tumeweka mpango mpya, funding mpya ambayo it is going to be approved by parliament. Manchumuligiriri orobati oru na kwaro igure no muraibwense ka kwana kurendeli tukuligoro nigalengase chinsemo chiri chia Taita Taveta na nemono asanya tukabaka gwikira nemisa na boigo kwanera iguru ya magendro tigato so asensemo ichi gosolie se tukuligiriria ekeminano gikurunga solo trust tournament ikikiarenge sekerengo kiligie finali na nemono nigoro amachibu anya tukabaka korekana se timu ya Basacha usamura Elizabeth kobake kogosoli kurunga Green Rangers ya gosoletine timu ya Skyways ase chenya tukaba chigo gosolia na Green Rangers kanyorobo buibwe chigo libere ase golia ya mumwanchumuligiriria sekeminano kilikia Basubati nigo etimu igurunga Sankomam Queens ya betege kogosolia ne timu igurunga Young Stars bakanyara kababa korwa chigoli 3-3 eyo igurunga Makali no mwali bagakorelia asensemeli yogwa kachi penalty na abo igo asokoligiali bagalia katatu ne timu ya kane nigo Sankoma ya betege kogosoli ne timu ya Falcon asbo igo bana barubanya altekoba bakorera asoko nyonsani asensemeli penalty ngikeli babete bakubu mwancho muligirili kokwana balenga timu ya Basacha Elizabeth abanyangongo ni tuchisiringi chiribwe 50 eyabwate twekago chiribwe 30 nabo igo eyagatatega koli ne chishiringi chiribwe 20 timu ya Basubati nero nigo yanyorte biego buna bikubwatia ntangani kanyora chiribwe 40 ne yakabiri kanyora chiribwe 25 nabo igo umwelio kanyora chiribwe 15 mwancho muligirili mulikito no ikiranta senseme yo okurukwa Enoch Gichana na korosio roboti rokobwati asensemo yechigosori n'abanyangongo ase finali yegekombe gya Dismas gekonge sorobea
ikibono kegetomo erio timu yabamura ya Green Rangers nero yabeta babui asoko ekongonta Skyways nyamware chigori ibere aseyemo asenko yo yabasubati timu ya Sangoma Queens nigo yanye kongontete Young Stars chigori nye aseisato wetera asenchira yechi penalty timu yabamura ya Sangoma FC nigo yanye kongontete Falcon FC chigori sano asenye wetera asenchira yechi penalty ejene nkwano ya Yedismans ke kongesorobea kago kwana nyuma yake minani ekiogoika omoerio Njasa marete ngoro ku Dismas sorobea ke konge ngoro kwa Dismas sorobea ke konge oyo ukolia kirucho MCA wake umbo 2027 aya evito korasa owaja kwanya sare no mochakano ebiga byons mwalo leto kora ese jinguru jasa no mochakano ntokore binge na jasa tuwatesi Kiombo ya ito erabe. Kiombo ya ito kore naki. Erabe. Tetini ogo tebingo ligo soria yasae. Nama nyete nero gochora barai. Na chinkoro cheino. Chichoro morai. Oyora bakore de gasi. Inumwe kamube kedro bini mune kamele yebe kirega. Mopime. Mochoro morai. Lakini kiombo ya ito kore ki. Erabe kiombo ya iterabe. Kiombo ya iterabe. Haya. Asa abachezaji balibozi bachezere emecheze yesiaga jagete yasaba sana abamende chinguru. Njege ndugu chokora ngote amande sana. Ege kombe ya December geje kuchezu muje December naende. Ndeme kwali ka chiti managers jeti mutese Premier League. Chicha babiri batatu nanaro abantu barabakomu abana bakomu kweli. Ande temese chinguru jenya saye ngitimba tinguru cyane nyasango saba. Barimo chese yomutire wacharia mambito barore mungu mukareki. Muto chesere mole kama generalia. Kiumbu. FKF. The leadership mimi nashukuru sana. Ngoba gerambia mano na ndo tuwatarane kabisa. Asimonta gete eje munamba ganeti tuwatarane tokini tarandeji nonde olio korigyo borai egene ndokere mugaso kere wasi. Ya? Ogo taiga ono ndio ndio kupinyoka abantu bamyoka kabisa tokini taranda. Tuona nile. Nene baada sana skulu inaona somete. Na somete yeye iga. Asante sana. Ase finali umupira w'abamura namba yemo nigenyorete shilingi 50 namba ibere bakenyorera shilingi 30 namba 3 bakenyorera shilingi 20 ase finali y'abasubati namba yemo umubuyi nigenyorete shilingi 40 namba ibere akenyorera shilingi 25 namba 3 akenyorera shilingi 15 porwa ase getiki agianchere imeanyari bali chache kaunti ya Kisii ingo ripoteria ensoko chigosari minche eno kugichana mosinto onyambane biabaro mosinto nyambana sorobotio ruo kurwa senseme chigosari kerago so senseme chigosari nabo igwete gachire no muikoro mungao mwanchu murigelia sebambia bonekera yaberense yamo yabona mambia na ndentagete togenda somutimo mosinini tuyarigani tosoa sensemo y'ikigazeti elitunyara kaba tokoranga ninki ikigazeti kinene kikoba kigukwanira ime yense ya Kenya nchengurukwa Innocent Onyango. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simi gwitire namba yaito yobonchoria 0788666662. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulengeta linchira ndio sura kurubulimi obuyoke enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Mwancho murigereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichia Nakuru mwancho murigereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho murigereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni Yensoko TV no gotochi koba togokora eke korugeito tonyare koba togekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Yensoko TV oboroso bwomugusi Mrena nabaribe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolene talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsani bere cyamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bwumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango. Mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia Gusii aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bale chinse mo chire isiko ya Gusii sichinse mabuna ichia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwegwa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso
omugusi yare enuretie tunyare koba tokoire kigusio no mugusi anyare koba gakoigwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare koba togoikoro nerio mugusi nere anyare koba gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni gia Soko TV no gotuchi koba togokora igekuru gyaito tunyare koba togekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare koba togokoreria okorari kwanya gosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chike miaka sta ngachaka ngotifero po muira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bale ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi eye nen Soko TV oboroso bumugusi mwancho muliriche tire chitake 14 maiga yense yamo esemambia bono murobeli ne Soko bwakire na mono togoso asense mo y'ikigazeti esemambia kurende ntarachaka gukwana samangana ali alese ikigazeti esemambia ye nintagete litangani mbaba gani bane libaga baragukwani bale ase studio litonyara ko batogo chako ligere linga ningi kerese ikigazeti ntate go chaka na uyo mintasa ninga kikwabukire ndio mono umuske innocent abokebya Iwango kwani musi, Nairobi, tunsi Jamaica. Wakiri wasubulile biyako na nasoverete. Okay. Tigamu kwani yo mintonero korukunga Samuel Mumanyi, Samuel ngaikwabokire. Nusente nabokire bya. Manana no ya na hapa na wadama tukuru tuiboleire. Iwango kwani musi asarita. Si eto 1970 chinse. Kwa akili mtasa naka yani asore nayo mete moraire usubogete nayo mete usuraire usubogete okay asante sana tigangira na so yo mintodero goro kwa Amos ngaki kwa bokire nabokire byo murai ngaki ogenda mona no mulisio na tinkoremero county ya Nyamira nande no kwale koyoga nande na to mituna basani bukete basani mate na twara basani sana Nyamira Nise kuboli bugaba na bado na bonkonyora kula ibirisa totema muna bora na to basa gotema na mutungu kwani no mo sani okurukunga abange okuru Maureen Jared okurukunga Lamek Lennox Lameki Boychild Lamek that Boychild lakini na Boychild nere narengenere Boychild is a strong guy okay so naija tigangere libageri ko kwani murigereri no tole tiga toyunga nga yense yake
Thank you so much mbuya mono sana mwancho muligeli abuna ba chikongonya sense melio kuligeli ningi kere ase chigazeti esemba mbia bono ekara gocha kobango ligeli chigazeti mbwata sokobo kwa nimbwate gazeti ya The Standard nimbwate gazeti ya The Daily Nation ya semba mbia bono ekara toko ba to kuligeli ningi kelikeroro anamono tigandara aligerelia alia ama mwamu ale se gazeti chonsi ya sobwango gazeti ya The Daily Nation nige ukwanira igoro ya umuraibwense Uhuru Kenyatta bagotebanga bono niganyara kabaga kumuiraniria nako cha asesemelia y'umuraibwense okurukunga Uhuru mini William Ruto murayo mukoro Uhuru Kenyatta Texon Ruto kababa lemererania uino muraibwense ogoteba uyu mukoro kuruguru Kenyatta gotebia aba raibali bakulige birugo byense agabatenga bono lemererania gachagwa tulimalizana uino muraibwense oiranireti Dr. William Ruto tebetenche na gachagwa ntokoraine tokwanda se gazeti ya The Star gukwanira igoro yo gukwanira igoro yo about gunsim violence wari private sector as campaign speaker bagotebanga obo bago nabo igo chiburaburu nigo chigendete ko bachikobo ye secteri y'abantu banyane bali bakonyara ko bakora ebyasara byabo mwancho muri gazeti ya People Daily sema byabono niyo kwana igoro nga Kenya nigeganete nande myaka 5 timya yemo enyare ko bagikwerusi korwa asenkoro iyo obotaka mwancho muri togenda se gazeti ya Business Daily sema byabono ngo kwana balenga junk airplanes crisis hits Wilson Airport operations ngo kwana bale igoro yechindege chigapakiria segeti ya Wilson chire chiskuru chia kwegelia nabo igechinde chiroro chire dam tigajibeke boigo bagotebanga bono chindege nigo chia siru konyora libagas chikonyara koba chikogwa gose chikonyara koba chikogenda sense meyo yegeti ya Wilson tokanda se gazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Buganda gukwa na baligoro ya Mulago performs 8 brain surgeries bagukwa na igoro yenyagitali ya Mulago yanyara koba gekobara abantu ase tokoteba obongo bateba abantu 53 nabo igo Tanzania gukwanirere igoro yogo chakiwa gweke wandeke yake lyagyo chikoba yekobeka chinguru cyumurira sense meyes bagatebanga estima barachikoba bagotwara nigera besekerenge kenne banyarkoba bakona nagocha ase chinse chinde gose banyarkoba bakoni tigadara ligeria chinse chibere ndara chakira sense ya Buganda kero kuligeria babigete ase gazeti yabo ya Daily Monitor sema mbiabono gukwa na baligoro yobo bali boli babere bagakora asenya gitali bateba abantu gwetani 53 banyarako bakubarwa asensibili batanga yobongo kero kuligeria Amos sema mbiabono ngora tule nonye ninye gitali ito ya Kenyatta ngo kolere exceptional work yukubara igose yakora sector y'oburwa ali kwanyoranga babekira ibintu biri bakora nabo igota amini Uganda na yaruse kuligeria gaiga gukwa na bale obo bali obakorira step wingi yase magendero yense go bagotebanga bakorero bubali abantu 53 no nyando jenga deligento que mono lakini asense muna Buganda that's a good step yagero manyete in Kenya na bagokoro bubali no nkisire bo 5 6 so again the right around Kenya ki East Africa jigwana ta ko invest heavily as mangana medical equipment medical where care abantu babo egere abantu mbaba sako chandika sababu de maita abantu bakolinda chindege ko ganda kurwali usiko lakini umanyete innocent enjerengi yayoko beka okubeka serikali ya East Africa chibeke chiniverse heavily asa mangana ya healthcare usikuligeri muna wono chinse chinyingo konyora abantu bali abarayi bali bagwenete ko bangense ebeke infrastructure ya Medicare uya nigo konyora ng'abantu abo baragwekaro barwarire bakurwari usiko so bali konyora sababu yoko beka chingurwa soko university heavily asamangana Medicare so chinse cha East Africa chiwonete ko tema egere chibeke chibesa chinyinge nande munabona ese yete ya Kenya innocent izo kostaka ka medical care ekolekane ebe vibrant igo ko make sure ababunge aba MCA abantu bonse chiminista cha serikali ochikorwali kunasha nalio shaira kolega lakini konya bara ubako private medical care private medical insurance
egere banyora rio galio kuri nendege bagenda isiko yo bakororanga na bere no moekero aba Kenya baragugo sabantu ba East Africa bago struggle kurwari gwa chinse chiabo barau bakwenda siko so egere chi institution go se chi nyagitari chia East Africa eso wamo egere chi strong igeta keire oborai go se amagambi yari East Africa babe ke chinguru chine nase amano lakini Buganda mbarakora kira gose mbagenda takokora be tigaboronda okay tigangira nase Mr Samuel kera tukuligera liboni ga Buganda igoro ya abali agendete kuruoro umwana bw'umurai bwense okurunga patience nigasoete asibonu burandia bagatebanga nigobono mo ise amogokeire umwana oyo munyaruko yobere umurandia bw'ekanisa ya Masense ya Buganda. Nani gukunira mayo jasomo mwana w'umurai bwense. Ya asense ya Buganda asuyo kyo rata yo no privilege. Ikenege ndugyo ko konene asuko kubara yani this is a great achievement asebali. Una amosiata bana ikyo egine koro igose operation ina bayo koro nonye nyamira level 5 yeah correct yeah 2004 so kwego kyogugwa but this is a step because the country are many understand this kuyirigere na bakora na mbono bakona kuimprove ali asto etiri mbono bakona goja inki gegera tengwe nkiyara na kwa na yonkelinga asetu ikire bevo tu ikire ne country ete ya Kenya ntubuene tegwa pa abangema ase sector ya health okay bigakira abantu bacha kiri kubwa tikurumaga igabacha kiro kole bimbe bitu akole it should wala zinga ki step kitoko genda ere country ete maintain status area ya East Africa okay so ndekende talibonya maswa country ngoli igweito lakini ringa moswati yo nini sometimes we don't bring ngoli ya ko na nga it's a political tool ngwaro che murai wense igajitaga so kansa ke boya ebuku samba kanyugo saro akatara giru montaka moibu magono Rulio kwani Yesu Kristo murai wense ya Kenya okay akanyugo sara gawanto no kwani kera ko ndi kumuntu kanyute bukwa kota bebi bungo na nabantu bakamanjanga bona tuikerero mo Yesu Kristo tukanyora bona gatorasi tuliga and politics igekuliga kuruchinse mo igo choice ya Kenya ya 2022 ngo yerusi ora mamucho sana na nditindi guchaka ko bisa su shunga tingwane ngani yu tindo kwa tobo kom choice ya 2022 na torendere baka to kwana mangana ari tukuriale ngo muswati wense bo murai wense karago so bo pasta autokuligere kera comes from a political family autokuligere chinse amoibere no muyuko taitoko na chamoino na moino alu aba Kristo lakini raba nero koleta linde uburabu ase yamate yabo enyare kana ngakora taro burabu senge jumbona jake tu pastor wegere ngakora taro burabu tuchiko barro kuchusia senge jumbona ntura mna the intention okay kerenge kenene kia igyo wasoa senge tu nakora ga osoma bukwandonzi abado nalio chikoba gukubwati ku Buganda wanchu muligeri omwana uyo kurunga Patience Museveni Rabogo nigale munyaruka bwo murai bwense ya Buganda yoweri kaguta Museveni niga ibole tu mwaka bwilibwe mu kimikanda 52 na nigo bono aro mu pastor urukunga mu chaki bwe kanisa ekurukunga Covenant Nations Church CNC EU bono mwanchu muligeri atabanga sebono litukuligoro anyarte ko baga ko bekerwa kiriye kurukunge gutwayo chikoba gakoba omweskobi bwe ekanisa ejo nande mono asense ya Buganda asibona chikoba kako nande bonego yabe tuguchingira ku myaka ya 20 asubugi mabobo Kristo kero kuigwa mangana yo mulisia na bara mangana maya soko go kia somonene tiganke batari tanganinga mponga sa Buganda as you know akarabantu bakora even baby steps chuo chaka kuranga direction na bakogokerwa so tigana njenjo ini abanda soko tebanga Buganda so ku
ukogoka nga bakorire obobaria 53 ase country yabo ine country ngima rindi bachakire okay so igo tukubasegeta nga ebine bikorwa ebia erinde abantu babo banyare ko bakonyora services okay because we are an East African community in many cases y'abantu abange ba East Africa bagochira services bune iga Nairobi chiacha ba kwanyoranga na bua times bakubeka pressure se chinyegatari chitu Nairobi iga unabono Kenyatta Kenyatta nkonyorere pressure nene sana yebwata abantu bakuruchinse chinde abantu bakuruchinse cha East Africa actually no bagochaga iga Nairobi as those kind of specialized medical attention but ibono ntwe to feriria se bintu gete bisini ni goga gabono akara bantu baguruzi ko bagochaga iga ngento ngere tokorete tubwate ke bwate tamani bari batakorete batabwati because they have also got national hospitals unabono Tanzania babwate muimbiri Buganda na ronda madinga kikurukwa lakini baada hiyo lakini kwamba wikiranga bono asebu na aga seito obo bari buno bagoteba bwakora tuwe abunga bakorera tamanini agichwari onyendiria chi county cheito county governors ba very serious ko handle issues yororo ebine bintatanga bigokorekana as county hospitals some of them are level 6 unabono Kisii County Referral Hospital teaching and referral yani atanga ndurgo chaka kobaranga ebine bintu bwenta ko very normal koraki okorwa ngokorekana bire yani bibwenta ko normal bibe usual ebine bintu bwenta ko usual bile atanga bintu no ndinga ki umuntu onyorire brain tumor takona ko muira ujinga India ndegidi ya korwa ribo songo ase cost ya karateki era nga abantu bakona gusafiri lakini renda na ndura boto ko kanga ase nyagetari ya Nyamira ekero abaganda bako celebrating abakorire obo bari 53 nyagetari ya Nyamira yakora April surgery omwaka 2024 igobona nero ne bwate kesi getangani une county hospital ego chaka gochengera alafu kwa buriri ngana ryo omwana umunyaroko Museveni ngobero murandi abantu bari batakwende ko babarandi wizo kombori abantu bari batakwende ko babarandi mulisi yaya because no let me justify my answer. God came for everyone. That is of course ababara bakwenda ko bababugatani barau lakini there is no way okoru an every political family omayego choka mo foraging abona nayo tagete korandia abantu ndimo korandia abantu ase e family yeye nkietete kwa abantu no bokiro no boruti boigoro gose political leadership you see eyebono egontate ko ibeka ninga it's nencherinde ya manipulation of the population ya Buganda omuga koringwe gwetaga tebanga na tagete kurita yara kingororire nga bado tabu ati montaga koraki agotigera osebona tarebe kwa ndo muzonde mwago na kwa nangu mutinyo chirenga na tagetari taye lakini ochire korigereria onyorire nga bado Buganda tebu ati montaga koraki agotigero pora mondo taraiboru aso asa digotigereria bagagora atirisanda budagurigere bono you know just a minute my brother let me tell you my brother digara gotebega asani asinini umanyete bagotebanga Nyasaye na baratumira yugi ya maonchoreria senka yawo bagotebanga umuruoti urenge kotesa abantu mono ngumungino ya nako mutengu mugakambubure na buranyore bono na patience nera gocha kotebimwa mwabonga wala diango bori innocent yomindo omwana ori has not been in this business yoborandia omwako yatari omwako January atagete actually omwako ori osori ondo ori 24 tatu mwabona agandate kaniseria asoko ganda gosenki ale go celebrate osine birthday tatu mwabona mama mwa bakagende kaniseria ko anakomo support omwana ori has been in that business lakini bona taraba no biasara ekarabona bagocha koteba bona ba consecratory ngochakira full fledged church igobona obatete gochaka ko manipulate ya Baganda meaning ngo mugakoria ekarata betanga na tagete kurita ya lakini utigire sengenje taruchumo tagotigera Buganda what does that one mean
namanyete ngatari gochikonyora good support from the general population ya Buganda maybe singenche akorire kwirende abeire mono so bono omunyaruko yo isari incarnation ye linde bachake go manipulate abantu kurwa sekanisa matabanya abantu bari bako manipulate disi nabantu bakurukunga babwatani bobo Kristo na no Kristo bonde boro bokurekanu unabona roje umusiko yo samyo tabirenga abo komwa wamo abanana twanyorata na achari na twanyorata no murai gwonchora kubeka chi yanga ariko ndanga nora kotara matara yake luya nora okay na ralirenga amosi gotige no igonta tego koranga tera ki sana tigatutikira igonta tego koranga tera asiri yonga ki abantu mbare babwenta ko bababwatani ase kanisa barawe n'abantu bakira maguta n'abantu bari batabwende ko baba pastor n'abantu bari every political tiganda Buganda ngice egero mu Kenya mu konye musimo konye utaragenda iziko ya Buganda nariko tabiasa ninga nabera be hope ngojere Buganda asengenjo umwana oli Museveni naburanyore ogotebise atige go kongenta opposition leader kero opposition leader Buganda gale police mpaka bana ora amore inere nje ya yoko okay omwana uli bina around hivi asani tigaturu Buganda Amos Nasan tigaturu Buganda toira nense ya Kenya tuligereria yale sechi gazeti ese mambia bono ngo kwa nabali goro yumurai yumukoro ese okurukunga Uhuru Kenyatta bono ni garorekane koiraniria omurai bwensa samotebiringa nje timbu at interest inde yonsi gochia soborai bwense naboigo nche nakolete mirimo ase chintunde ibere naboigo ningo ntigireta ba Kenya libaga banyarako bagakora obochori bwabo mugano yoni gora ase page ya kanene ya gatano ye gazeti ya The Daily Nation na nigo anamono mwanchu muligeri murai abete mukuru gako yakwanaya akeregeta senga yoyo kabeire omokonyi bo murai bwense o gatano gatata sense ya Kenya okurunga kijana wa Malwa chinga kibariko baba kumunyora kurwa asiri bwima bwayo mwanchu muligeri gati abarai bekirante asenke yo no mushimi wa Madhakarwa na rocho mushimi wa Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i yoro mokonyo ya seke magia Jubilee na boigo Charity Kaluki Ngilu no mwaligani obo ogurunga Eugene wa Malwa mwanchu muligeri ni gata banga se miaka 10 oye miaka 10 yo murai bwense Uhuru Kenyatta ekerarenga bisi ni gare korekanete ko baga ko mugosereria omokonyo yo kurunga Dr. William Ruto na nigo bono abwenete ko baga kurwa esiko na boigo burai abetega koegwa ni gae gutwe no moneta tanya saya na mangana betega kwa no mugavana ogurunga Eric Mutai sabetega ko yakwanira litukolie goro mwanchu muri mugano oyo bwatia sepeji ya kane ya gatano asomura yoyo omukoro abetega kwana ngwira na gazeti ya The Standard nerango kwanerere igoro yo murayo mukoro Uhuru Kenyatta buna betega kwana litukoli goro asabetega gusaba aba anainchi nabo igwa gusaba abarai bali bakuryo burayi asense ya Kenya ko babaremera ligo chiasibale agotebanga nigo yarorekana samatukabu ngo ko talemera nigo tayo semili ya siasa na namono murayo mukoro akanyara ko bagakurwa ekoko yae gochia ase bali bakonyara ko bagotema gotorana emekutano gose emisangirikano ya bali bakwamiriria serikali mwanchu muriria sagotebanga eyo demokrasia ya beri gorekana gikwire ni gumaega niganyara ko bagotebia abana siasa banyara ko babakurigia amabagabo yochi ko babakora aba Kenya century yo mulembe na namona kabaga gukwanira nigo aba Kenya babwateli baga yogochora abarai bachi ko babakobara otalikonyara ko bakobeteli guniga yakwanita elite kuligoro sechinga kichiria chio ogwikirana emise inagotebi yokumunyura oyo kabero mokonyi bumurai bwense kijana wa Malwa igatie chingwana chiarengoro nigatebanga tiga kobetelia abantu bande barorekane koba bagotoranwa nemona seme sangirekano ya gisiasa boigo enkwana neregaiga yomurai bwense Dr. William Ruto asanera ukwananga olia ontigerete kirogo niga kororekana ga atigete koirali bagali yaye yokobe statement gose koba omo Kenya obwanjetense yaye buya kulende agesona ni ase siasa na ande senye nchobona nyara ko baga kogenda gabu onyara ko baga gago kulina sigetunwa na niga chore ko ba umurai bwo kwamiriria serikali yane kurunga opposition leader na rayo ale sechi gazeti chumwanchu muligelia kera matukati galite chimisate 50 nelimo na ramangana amanale gaiga ase gazeti ya Daily Nation na The Standard yose mambia bono tate go chakera kurwa sensemo ya Hassan former president Uhuru Kenyatta konyoguru ku sponsor
atebete nje tindi sponsor yonde bwensi bono tiganchakeri tanganinga omuske Uhuru Kenyatta mangana kwane tigoro nje naro jenga kwane tamangana yo yani with a lot of wisdom na ende na tebetenga oito kyo mundu tiakore mirimo yaye abana inji na babwate chikura na bagochora abantu. I mean that is ekidege ntokirira isi boigo agatebanga kabara achore Kalunzu abantu bagaitaba kabara achore Ruto erebyo komanya no Ruto agatebanga murayi wese murayi mukuru tamutageti na mukwane ta list na kabara agachore Ruto abantu bagateba yaya kabara achore Matiang'i bagaitabĩria gusu kabara achore Sifuna egekura kanege karorekana agakira kamagotenga inwe mbona terera chikuru kwa sponsor no because no nere igagukumia asa isaranza tare bwa yako no kunyuro ngorire na tatengere na ndetero ngoriria amatanga yo mugaka Raila akakunyuro ngori gwaku kwanunga ngana sponsor kuli dipe bintu binda takaretiki atari aware because bono Sifuna ngote bari botambe. How much do you need to be sponsored? Abana nchi bamoire what you need is na mafuta mondana gwetanana. So omo rayu mukuru nje sinza chine nkoranga akogechiwa agochegiwa. Muna bono president ya bono ige kumu beka asekerengo nga tamuigwere tibuya nga ngesinge nchachore tu. Bono Uhuru na tebete erega akina na bigeti chikura 2002 taiwibaga. You know, that was very correct of Uhuru. Agateba karaba na nchi batangari baga na ende nkairana nkababoria 2013 bakangari baga na akorire mirimo yane emyaka yane 10 na akorire igondi tayete interest kiabwate. Okay. Uhuru nababuritie maswali amaya namba ya kabere Uhuru akaruwa basemyo buya sana ngatiga toremereranye muna barayi une country takuimuka abantu bande bakire gukwana mangana abayiga mwagenda mwachiko babekire mikuru gutunjira mwachiko bakorera mangana nabuko bakorera president ya bono ekerongo mudroye parallel no Uhuru igari cry baby yani umuntu kuna kwerera na kwerera matera benga. I am sorry to say this ngora abantu na so burandi kero konyore byombe binde biria maybe abantu bari chi widow wa abarandi babako batebinga takabo umuntu ore widow kuna kwerera muntu yo gokonya konye bigokoro genda mugondo karaki komirimo gwekonya lakini William Ruto nere gotebara ngagatagete lire kuria. No, you don't have to. A constitution yeto yedroite kurwa America tali boigo. In America ngwara chi president chi nkoronchi abwatana piko pinga Trump chikura chirichi aita and the Trump won is the president. Okay. He can't keep crying every day referring Obama nkwarwa bisio gompinga Obama even got into campaigns go the campaign yo Moscow yondo okurukunga Trump. William Ruto nero isaransere torogena nero bwate kiageye country. He has the authority, he has the power. Kokora kendi yonsi mnata tegokora asokora e country na they can ignore Uhuru onye Uhuru gaka kona kora tarende ebinto yogo sponsor. Omoerio ekerokora ranga obo tentere kubarore kanira sobura ebwa William Tadisi wa ekona kolera no ndo bwensi yogoeta nechinjira korani country no okoremereri gokortiki otayo na bono ekero konyora abwata ke minister ya internal security little yokoranga ki is it that na kene kera abantu bagatebanga takwa basaba kemera mujinza jinde igo bakwamba ko correct ngocho uraba ngocho gakora kwarorekanire ko muchisana serikali nabo igo uburayi bwabo rakinende ekero kora tengwane ngochinde ko kora tasenkwana yo kurigirira abo bisabara ase abisi nabo iga abandi bachiko bakwerusia ase abisi gandara irana ase sami ase mambia bono ase chigazeti chonsibire kero kurigirira yo bekiroro no murayi umukuru Uhuru Kenyatta nabo igo oyokoro kwa murayi bwense Dr. William Ruto abana barayi baligendete bagose banyoreri baga utorabu na bakenya na namono chinsemo chonsibire na rocheli tukuligoro murayi umukuru gatebanga tutwara balemerere tolemererani ono maite abalemerere bwae naboko barura kurwa sa cyane to barayi bwae kumagaya atari muntu toguchaka godawo chesinge so balemerere bwae
we speech ya kwa na tego na tebete nga rema na tebete abantu limuya tete como fosu goja setole abantu bakata chance bakaweka chibuti akaenda back to factory settings akalemerera nanda akamana goja 2013 akamana kwa uburai una tebete tunde tuko bale noyo mitasani asa mwana ukwana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta according to our constitution nemwete obusibole the article number 1 ya constitution ya tabanga the sovereign power it belongs to the people. Ono igoyonde is not tataria seni nyere category executive presidency. Ono ile ne kobe citizen. He has a right you express. Bono muntu odi ne no mo Kenya. We are not, there is no way in our constitution. But he's not an ordinary Kenyan. There is no way in our constitution. Former president, nabe ordinary Kenyan? He's born again, he's a citizen. Kaga nitaka nyora chi package, na nitaka nyora chi package, na nitaka nyora pension. Retirement. No mwalimu mukuru no nakumurangeli ngo muibuli nka mgeto teba former head teacher. You cannot say former head teacher. Oruro walimu nelinga kyora abeli fa saba ntokunyulia ba. Soma bya former president Uhuru Kenyatta. That is ene lieta lyo kuinyolia abantu bakonyurunga ki one president ukabera ase bali batamanye. Kuno mwalimu wako bali faade. Ase bali batamanye ki ono mwalimu olenga. Ase bali abantu abagene. So there is nowhere in our constitution. There is nowhere in our constitution. A deputy president, I mean former president, abwate for example ngaki na abwate rights, yani not rights. I meaning or what I want to say neke. Hata gereka be statesman, ne president William Ruto. Kitali ndoko musukuma akole. It's a choice. Okay. A choice nelinga ke. Oyo onde hata getu no hata banga asani hata banga president is aransite. Ekero atabete ngo akatara akanyora Raila Odinga kama support ya aso kumulibele kusena abakorosi vision 2060 to araga yo babo anyangi nyongo babwatante kusena ngo bakarosi akamana watabanga akagenda bakayicha we nanda agacha bako busy yae agacha komodabinga ki paminto inkonya oyo no murayi wenzo urahire ino singaki oburayi ubonka ying state kibo ikirenga yatigete Kenya naninga yere bona akabali reluctant kokoreki kumubwata because if again the government told ukwana ngaki if 2030 tera kwanero amalika yiko chini bintu bya kwenda ko 2030 we have not done it then 2060 yata itakoza akayora kata itakumo fix. Okay tigatura ruga se ndote ya 2060 2030 rigandara gotigera bwe ko ninchen libaga no togende ko badaye gaiga Amos se mambia bone kerango banko ligeri chigazeti chonsi nabarayi bakuru omurayi mukuru no murayi robisi na ubagende ko bakwiranene gento kera ya samia kwani litangani former president is ordinary citizen? No, former president is ordinary citizen. Lakini gento ndatewe muna sami alegoteba ngeringa former president ne bugate kara avere former bado taliko lose citizenship na ale bado muno mwananchi na bugate na ale protected ko beke birengere bia ye kurumagega na kolete kwende however innocent ntomanye tenga former president dali saint no yo moto bege tase asama temwa yoko roki exambe ke beke agaro manyete no yenere karare ngeni power ndongere gonya kobugatia endu yao Fred Matiang'i ngari bayala libakwerende extrajudicial killings non barabu nonere na bari go preside over impunity ese para se abantu bari goitwa ovyo so ndongo tabangelinga nere igekolekana ngagirira isi ekero reisi koyogo korora magoso lakini karo kwa korero mate egento kego chenjingelinga ekaro reisi kononye nonye ne duini sifuna aise kobago se Fred Matiang'i se kobe president wono iga gotiga koba opposition ya be serikali aja ego fix ebinde karo biko musinya goika abantu babeke lyukira kirende nare gotebanga former president igendare gokorangelinga nabo democracy ereiko egaro bosibole babo eso monda gukwane gento muna atakeire gento ngwa wangelinga government operating singo akabalelio ginga former president wona tikukwana former president ne sponsor ne sponsor opposition but what I'm saying ingelina ki innocent you so kutwara jiwe sijao tena bokoranga ni innocent
nasa ni ukugurire chai gusensami abana burangorire na ndo munda wene ndigoja gotebanga ni kiara kwagurira lakini bwerusi rero egendo kera ikerororo Innocent kibo maene ngelinga former president ibintu yale gukwana ibintu yale gukwana mona bono nanyora tenga abantu ngo complain bali ngote okwande yetalia mumujumbe William Ruto mumujumbe Selasia ngote bali ngensengenjo former president yakwane tenga no nyangu William Ruto na bagochorwa inga igo bono okorera magoso okorire awendete kogenda jiko support omuntu mungao nge former president yewendete gukwana one time lakini ngendongo tabangerine ki democracy na bere igo igoro na lina roche former president ekobeka ibirengereri bya democracy ese lisango inga ibirengereri ekarate betenga ngam inumo koroyo mogochora bumaene abakenya na ubakoroyo bagochora konya bakorora ngoyo uraba rae ya William Ruto bado na wabwadeli bagali yali kuenderane Wancho muligeli kwegule ina rale se egazeti eyo ya Daily Nation na The Standard ese mambia bono kera toka batukuligeli igoro yo muraibu ensebu na betaka kwana na mu director ne kera gende toka baga kuyaliga ni koranga ningi kilia ko baga kwana bana nkuira na bale ase chiskuru ekera bago tebangi ntunde ya kabere ni gende toka baga kororeka na gochikobe nkongu gochia asa baibuli na boro kigwe ekere gento bago kwana gali tanga ningi ba tebanga ne chibese chiri chitaranya ko bachigwikira ni gu mwancho muligeli na ndenere tamu yo mwelio kuba kwana bale igoro ye eli kebao kere se abana kwirane se skuru anamana bakwana igoro ya capitation bagotebanga omwana ole ase skuru chiri chia senior secondary school gukwana barenga kyabana babete bakwa guchibese cyabakuru wa serikali na gwikira boni go mwancho muligeli bagotebanga serikali no ine tamu ntanga niterwe tibese chonsi igento gikwamba kororekananga gegendete koba omochando na boigo mwancho muligeli nigo bataba chiskuru chinyinge kigendete koba chikubugulia makabeso ayubataraganyara koba bagwakana bali banyarte koba bakoba ebinto na boigo bakoba obokoreri ase etamweye gose oso mwako yukurwo chagete na namonekero koba gokuligeli igo mwancho mulingo kwana baligoro ya abalimu abekera bakwira na ase skuru nkigeli chikoba gekuligelirwa na namononga kibaka bagokwanera igoro yo mochando bwechibesa ntagete na ndenchakere kurwa ase Sami asemambia bono tunyara koba tukuligereri ngaki omochando yo ogenda takoba ase chiskuru asemambie Sami nataka orakwanira igoro ya capitation abana kuira na bale ase chiskuru asemambie amano mento Innocent akaroko nyora for example muna bono capitation yetara go chiskuru baka na one tamu eli bata bakatamuani that means inga tamu tu ego chiskuru chia ochiarani chitabu atibasa mtu expect kero chiskuru chikora chitabu atibasa mtu mbiri go ikera ni kwa oseba ni mumba go ikera ni mtu biri bakoroteka magani ali bakoroteki batake naro jeri tukuri goro ekero nari kurigereria news ye na actually karora omurwaniri ekirogo kyo gavana gwa Nyamira county moskenji ni atomon kwanere gore amagana ya capitation yesterday shoto kwana mangana ya capitation na serikali bona ya ito ne bwana tukuligeria sengenjo chinga kichine cha masomo it's not by accident nga bachite konya chiskuru chego ino this is not an accident baka bona iga chiskuru chitara ya capitation usibese chiri chigwenda takwa ugetarikiri bamwana takwa wa sengenjo yokorani chiskuru igonga ekinde takwa resarangelinga ekerote tekororanga country ngowere gosobora ibwa no botaba gubule no bole ubweke gwango kigoro igokonyora ngaki education terikoma yani teriko yera sabara ya baisaransite because they want ngonyoro nga ngorotora sichinze chindenga kara bantu batagete kogenda kwaguli gwangengera umuntu gagukwana bateba yesa igo bako make kupaka ibintu byabe bikongumono bitaikirane uzino ne ndagerera abakongera no nukoria egera kera umuntu agora nona misini osabana gwakambu ya mono ranganya sa umuikiro nyumba yae igonga a government this is not something what an excuse about. This is there is a budget Ministry of Education. Why are they not releasing funds abana kwera na bali school? Okay. No sabakwa nengolinga ki abana bakwera ne school lenda abayibuli na into to make sure abana baito bayikiri school bya sengenjo ebintu mbere bono muna yaraguni simu ya soyere muna abana baita bayiseke ndobone to very careful mwibuli make sure ngomwana okwa mwikiri school asengenjo gatiga igaso mwana kurubuo bake school amangana bakolekana gatiga igana amangana mabe
nandelera abantu baba chi animal. They are not human beings. Oh. So tobe careful asa baiboli bali bakoira abana chi school chalero otwale ko basaba na kubasegeta mbuya nga ngaki abana baitu tikabaiki kuchi sukuru no muiboli tiakobe ko mwana gali ngaki ngagende sukuru katiga iko muntu baisana stenere tumumanyeti. Okay. Yeah. Ngera kwa na igoro ya umheshimiwa okoro kwa Kimoni. Igali ku state of the nation ya county ya Nyamira? Yeah, he gave an address yesterday. Okay. Yeah, I mean on Saturday. On Saturday. It was on Saturday. Tigangira na se Amos maigo cha se asa data teko da sasa dagini. Tigadara da Amos. Garo ndali ko kwana igoro ya musike Kimoni igere parting ya se ase bali bamuanjete. Lakini unare goteba mangana education yuma yete kinagega garanta ndagete go sababa gusina bakenya bambu ate sikuru William Ruto bogambia sengenjo. But capitation talibona yatu muchando. To gotigalende qualify statement ya. Okay, sengenjo gereiga innocent serikali ende yonsi. Serikali ende yonsi etaliko ira abana baye esukuru. Ebune serikali erigeti kogwa nande njira teyora teya bandonge kara abana bataliko gende skuru bado ntole para ko genda Singapore dikanko numbers usikuligereria aba chigaba na 47 kere gabana nebegete pasaria around 300,000 on average kere gabana nebegete around 300 million bako abana muna chipasari icho chibeka ama 47 kwerende chira around 14 billion usiko genda sti constituency kero muchumbe na begeta around 40 million ako chipasari usiko chibeka together is around 20 billion usiko genda ase chikumanire po genda chikwerende chionsi chi ministry ogende state house ngorwere chibesa chia ngorwere chipasari uchibeke together chira around 20 billion iko chibesa yusu chibeka amo usiko chibeka amo chionsi chira around 54 billion kero monda atagete koena na ujo skuru na ndo skuru gere libuya chibesa chionsi kero chibekire amo chikogenda ujo so go fund education. Okay. So what I'm saying ngelinga chibesa chionsi chisikube kwamo innocent chibe kwamo chewe ministry education education ya Kenya yako free and affordable yani abantu bagende skuru mwana okogenda obekira mwana we uniform agende skuru asome nandairane to education ere uniform free for everybody. Okay. Lakini asengenyo tobwate serikali ekora wana abantu babwate murakera bwa ideas chokorania serikali matters education. That's why tokonyoranga pakekera babwate murakera bwa ideas kera basi tubwate distress ya chibest ritokonyara kaba tokonyora kiragere twikire ni budget yeito ntubwate mu waziri w'ikaran service okora uligeretie mirobiri y'isukuru korekane serikali nigo ya mentire bali banyara ko bakulikibwa se uchikosoa kirasi kokonya abana baito baguru kwa borokia nandu murakera nga yuruera innocent yo maete ekorokunga egesongo bagotonga intellectual poverty yani babwato botaka bwo korengerera buya nande tigango tebinga ntoye korango gotebinga no botaka bwo korengerera buya umaete innocent karo mwana no distant go so mwana o West Pokot atali konyara gwaka ne school fees igo ko igubube muno mo Kenya paka karata li omwana usikoligereria innocent yo kontige nkore statement ye ne linaki paka karo mwana ino korugusiare minister ya education it doesn't matter ko etali konyara korani serikali ko etali konyara korani education yegende buya innocent no yamonde sabando libo bwata abana bako gende school lakini we are struggling yo moiboli yoka ole galia ole Nyamira ole Kisi igabwa toko kongu kwiro mwana school bono manya konyoranga jibese Jones njibekire saba bunga lakini njiri kogenda njiri education yero mosigo. Okay. Serikali that's why ngotebanga serikali ebwate omurakera we biasi bukoranie ministry education serikali yegone tekosoki tigangira nase sasa tigangira na sasa kwande sami gokorori joinda kale ndowene dikoganya 2027 in fact serikali yegone tekorusugura ngaki kuruse serikali chingakijigore tereka tigangira na sasa asan tigatura ba face government nande turarigiriye se bintu biri yara akore na biro kondo igona ari gukwana iga nari kubarire ngana yo mintamo cia kwanira iga akarukuligereria a sector education. Yani you seeing there is no planning. Look at the minister who is a lawyer. He's not an educationist.
So inking koerezere nini yeye. Lakini went through education system. Went through education, yes. No ninja I went through education. So ikitera making be minister. So inking da koerezere ngeringa. Ekaro nte to kwa example na alikuru ke country ku Norway. Norway is a country where omwana bona so esukuru lero igaba admitted a system ya mo recognizing wa admitted today. The future of this child is based on the government planning. They know omwana oya karaso akuru wa system yabo is different kurwe yetu. Iko bata omwana oyo nasoma asinali levago ika bata omwana oyo ika ase una tu achwa STEM singaki oyo akora science ebe chichini ne chitu acha CBC le kuru CB ya change ya rugu B CB. Yani omwana no engineers. The government has a planning ntubwate engineers 20,000 engineers in the next 10 years coming. Ngai bago cha colleagues. Igonga bona ikushikulinga if we do not have a planning yogosomia bana bona yakuru capitation to schools, then we do not have a plan complete nona bana ngai bago cha kwanda. Tigangira nase Hassan bona. Hassan bona o semto bana bana bona babuli tijibagi ba chirios. Omoske innocent. Serikali yego ya chete obisi aso kobere kaigoro ye ngana ikorokunga bottom up. Anintu amanyete meaning yege ntokirigoro kunga bottom up. Bono nari tu achakire go experience ye reality yekerenga kiriba watanga bottom up. Bottom up we minute ngono kora mie binto biaro buchigoro bira magoro igoro. Ege ntokire tamagoro igoro asa serikali nege ntoke kurukunga education system ye country ye. By the way ntoke ngandate ko korekana umusiko innocent naende nonye nabagusi bonse na bago gotebia ege ntoyo ko korekana no moibori go sibyo mwana umobekere uniform gande sukuru lakini masomo asechi sukuru nero asa chikuru ase ministry uchi sukuru erinde chi support systems chi sukuru amasomo aba maronge abwaro no poto mwapo yaberate bono tell me nga kitura atware minister education yani or spineless otabuga tia idea nankie country yego kora in terms of education system igotora ase transition ya education system tokorwa 844 to transition igochige ndokorwa CPC osen CP bona ndaba yarukire as government mandarins were only interested no go change ndokorwa kunga namis number kurwe nemisi osengo chigo senki on osengaki yani interest yabo no ko make it kick back out of that system yani go chenche nambe kuru nambe yem problem ki hatura kurwe nemisi go chigo senki kick back yero kende kende ebintu yani no mwana inji totally ku understand ente ke kwa raji sukuru chigo sambo boire at the time is the pressure chi at teacher chiko go through Wama investigation is ko ko nyora ngano chi abari mu sukuru mbare part of samba chi sukuru chi research that they release students to home because they don't know what to do. Yani onye no musiko ya teba amosi ngonye asinare ogore mabuo korengere ringa kintu biko korukure igo korekire igo botwekire as a system na as a ministry. Ekera mo kona boigo ntaita ka ba fair na kinaba tebelinga tete kuligereria umuraibwense Dr. William Ruto kurwa so etobora 2022 wekira bono iga mwaka bw'ikirubere 2023 gari getabarimu kirubwe 20 au bakinyarite ko bakonyora libaga bakogenda ko babasomye ase terms kirije go permanent and pensionable 20,000 omwaka 2022-2023 umuraibwense akalikaba ari mu 52,000 chintan nabo igo kanyara kabaka koenekia bari mu bande kiribwe 20 ega igo se ko bagukurigereria serikali ya make strides ya soko likaba ari na bono iga naboroche kire umwaka ngo nakobeka bari chintan kobeka bari nabari bari bakonyara kwa bakuliko egera mu gukwanira this thing mu gugamba chisemi koratiga sinini manye ko libaga mu kugamba chisemi ekera to kurigereria itanga turigererie infrastructure serikali ya bekire koratiga sinini koratiga sinini ntagete ko soa egintu gikurukwa allocation ye budget serikali ya bekire ase chisemi
egento kenyore of course chibesa nchinyore kwa ndasi chisukuru lakini ise kuligereria serikali goikira boniga budget allocation ya yese kubekanana gobekere citizen bono tiangata innocent na kitu achaka asoko tebanga priorities chia serikali yeyere orobono in terms of matters education iko chira upside down ende kero innocent yo tebanga serikali nga William Ruto ngori kira bari mwe eriwe 20 ori kira bari mwe eriwe 52 wait a minute mate tsukuru tu uniform aba 90 ekere system ya change tukuru koru 844 ekagenda CPC ya bwata barimu nga kikwa expected ye aba because twari ndikuru kunga junior secondary abarimu abonse byo gukwana igo bari kiranda te curriculum ya junior secondary ekera bana bare konda junior secondary nga kibare konda basomigo bose lazima abarimu bare kurikwa erinde bare conformity to that system elinde banyora abarimu abana banyora abarimu so egente kigyo gotebanga nga William Ruto rikire ekuno ko manipulate ebiranga byo mwana inchi ekenege ntokia rengo vya sigara tatoke namba ndoliko genda maitek egente getanga ni tugukwanira Amos na Hassan na Sami ekara tukuligereria education togana na figures nero lakini gions ikiombe ya usawa agenda ngia sogeti report of course yaling damning asbago kwane gintu gikuru kunga abana gutamanya kwasoma bari grade gia kianda bakaba bagokwa nebintu ebingi lakini igento bakomendete ese report yabo ngeli batetenga efforts injira mu discuss and I'm sorry to say that injira mu discuss it's like completely into gya korekane mbakwa netege mukiarenge ekenne sana egere umuligire litabasa konyora kakogenda bono mambi umwana ago sibyagende skuru morore ngere field education system igento gira bakwa netege sana batetenga litanga ni egento baro lire inkelinye ratio y'umwanafunzi n'umwarimu yachakire ko bagego kyanigo abana mbali kororekana bono batali ko bakonyora umwarimu kubasoma egento kindi kya kabiri batebete nkelinga infrastructure there in progress korwase players bale education system bagenda takoranga chisemie ngwikira na chire however there is a lot to be done yago rege to discuss no konyongwe chibe sitali ko gendoro you see innocent na ndo buyaga muri egetu kyoboraria igonta te ko basaba seritaria Yesu mocho mobeke abarari baino isiko bagende chisukuru goeta you see ekero okorigereria nkorerororo a system ya education ya private system also private schools ase ya kire country ye bwata population ya nane abanafunzi yuwe ni gwetani public schools so akaroka nyoranga abarimu bari kiru towards public schools a population ya abanafunzi babwata orderenke chisukuru buna bono chirichi ase itebinyoro my brother a system ye kurukwa a new curriculum is not being taught there abanafunzi nabo tengenge takakoreka nekiya no moibori gusibyo mwana moyo kabagi kabwate gitabu ime bagende sukuru na ndabira na lunch not much that is happening of course yes na bona nyore ngango tema bari ko students kinebirogo but that is not enough again to kere ekibono gekere hardware ngo tema bari because nende bago tema hardware second no bakuru chiki pack lakini a software in terms yoko imbati knowledge go cheso mwana a problem nero aiga no air system ira abana batamayitinga nki bakosoma abana bandi batamayitinga no gosoma nende bachiri chigiredi chinana tiga yango ari kono mwa gendo nareko gote ninje gururibaga eskuru tali bari mugoka nande egento ekora togo question management education yes a country ntoriko tebanga te education te iyo education teriko wekwa nago tebinga abana bagenda lakini from what Hassan say binga abana bezi bibagenda obutororo nakike ndongo tebangelinga oisokobeka abali mu eskuru munabona serikali yale kotebanga ye iro mwana eskuru no atabwate uniform ekaro mwana ko iro eskuru innocent ko atabwate uniform iteriko be eskuru eskuru na abana bakogenda systems kire mujaba ari bagosomia abana materials kirororo aba mu they complaining no naye whatever wekanga besanjira ende eskuru nkijibese cyali kugire eskuru ekare taxi ende te wakanu what we are saying ngelina ki serikali ero esobora ibono ikagende te ko concentrate ko beka chiwe samu choko ende campaign abana baito bako bende skuru batabuati uniform batabuati nonye n'abarimu n'abarimu aho bale skuru abugwate serikali yabekire basomya abana babekire so bonge so ko kaye ratio
osikoliga quality of education igere twate ige bwato mu egwa esunyo getekaera so innocent ke tokote abangelinga education is wholesome ebitabu infrastructure abalimu ebintu byonse lakini twese kote abangana abalimu boka tokolikegera abalimu bagokenga abantu abakanya bagokenga abalimu balikirwa abakanya bagokenga omwana onolikirwe mwalimu lakini abana bali bagogende school batari kunyara gosoma is wrong osikoligereri nonyene ebitabu enjira bikorugo muna asania ta abangelinga abantu bagogenda bakoru none ebitabu kero bigogende school n'abantu bagoligie kickback. This is what we are saying. Konye serikali ego fail kwa education iko geminating asama tuka mangaraje kujibosiga we don't have a future. Wanchu muligereri ekera Intera ntoga yo mate innocent ngakende na ande ntwa tanga iko ukale bano kwa keria serikali lakini tikandara kwane ngani don't tete kwa fair because tingo genda ninjira moko genda ninchi opinion because endo na rota bagayo kulikava alimu whose responsibility is that? The government. So this is not our favor. Nagotomaji serikali kuchichu school. Whose responsibility ere? Kisa serikali. This is not our favor. Yani teketika yo tutiki kebeka nga aba serikali njali kitaba alimu milioni ya mo. This is not our favor. Turangiri crusade tuchikotangaza nga alimu mbali geto. Ento tobwana tokota yabaga ikumwana mintu nelinga ki bona amana tobwana tokwana runga ki abayibolira abana bayinu chisukuru asengenjo kirigento kya put in place ogamba totabe minister education nga ki bona omuntu arabo babonde bwensi twabekire nibo yonsi eli abekira se tamwe abana banyore chisukuru. On top of that mbalere gento oyonda amosi atabaga ekeruta etokoto tebi chibese chiabere kire ministry TS ne bwate chibese chiai TS yo mali tali allocation ya chibese chibekire TS 340 billion echitali bese echine chiokolika alimu so echitali bese chira allocated capitation to schools so ekerukolika alimu. This is a different area completely etali part of education inki we expect ti abana baenda konyoli school ekeruko bai Okay. Kesana abantu bakwanda kuumira. Okay. Mambia bono kwenda natole na ande natogedera as Amos na Hassan na Sami na boko nyoranga bado ngana nitoke tugukwana kulinda sense mu ichisemi nabo igonga kyabana babiri bakwira gucheso school nabo kunyara ko bagwesomera ase gazeti ya The Standard ya Sembambia bono gukwana bale back to school bona nago tebiro moncho muligiri nemechandelia bachiko bakumira naro egati ya bonelinga chibese nchiri chitaraka nkuru tam 1 tam 2 chitigarite nabo igo ekera bakwanda se tam ya gatatu nabo igo ntwaroche no mwaka uli moncho muligiri ekera aboroki wababete bakora matemwa kulindi chigatuka chibese chikonye nchiragenda ase school nabo gwesomera na kumanyanga ningi kelkeroro na nimo nontagete toirana ase nkwana ya siasa kulende te turategera chinkwana chiabara bali balenge ase semeli ya Kitale kera baikirente asomunyiga wo kumunyora onyagosira okurunga kijana wa malu kabero mokonyi bumurai bwense ya Kenya. Amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani. Tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Siku hizi ambazo zimesalia 351 kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term?
Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bwana. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo Bwana Ruto, ikiwa ni mimi Kalonzo, itakuwa mondo kwa mondo. Nataka kuhakikisha sisi tukiwa zote hapa tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Lakini kama wananchi tukubali yule atakayopeanwa ndio tutafuata zote. Hii mwaka inakuja inaitwa mwaka ya fisi, mwaka wa hiti. Wanasiasa wakidanganya wananchi, ile kazi watawafanyia. Nao wananchi wakiwadanganya hao, watawapatia kura. Inakuwaga ni mwaka ya udanganyifu. Lakini pale mwisho hao watu ya Madera, they always make the right decision. Nimesema hapa Madera, Nyeri, Mlimani chama ni ya DCP, si ndio? Iko chama ingine? Tutakuwa na free and fair nomination. Nyinyi mtoe mtu moja munipatie. Sio kazi ingine mimi nitafanya. Si mnanijua. Lakini mimi nataka kufungulia nyinyi, mtafute ile kiongozi mnapenda. Mimi unajua ile aibu yote iko hapa Madera na Nyeri, makosa ni yangu. Mimi nikuchukua kijana simujui, nikamulete. Wazee wananiuliza, unajua hii kijana mzuri? Nasema ndio. Watu wananiambia, unajua yeye? Nasema ndio. Umeona ile aibu tumekuja kupata. Nikashika senator, simujui vizuri. Umeona ile hasara tumepata. So for now, nafungulia nyinyi. Bora ni wa nyumba yangu ya DCP. Provided ile mtu mnaniletea ni wa nyumba yangu ya DCP, kazi hiyo ingine mimi nitafanya. Na DCP kimaliza nomination, uchaguzi umekwisha, si ndio? So mimi nawachia nyinyi muendelee. Mkula kule hii watu, mkula kule hawa. Mimi namjua. Nende moyo mno. Si umeona wote the same group wanapigia kila mtu makofi. Wanakuwaga namna hiyo. Chumuligeli nande nigo twiranire kurwa ase chinkwane chitogendete kuba tokoigwa abuna barayi bali bakwamiriria serikali buna kwigura ase mambia bono biri babete bagokwana lituko rigoro na mono ntwigure nkwana yo murayo mukoro bwense okurukunga Uhuru Kenyatta na boigo twategerere nkwana yo murayi bw'ikiama gia PLP Martha Karua na boigo twategerere nkwana yaye umurayi w'ikiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka no mwelio twategerere nkwana yaye y'umurayi w'ikiama gia DCP Rigathi Gachagua ase studio ase mambia bono buna nagotebi nigonde nabageni bane togendete ko batukuligereri ningikeli kegendete ng'ana yechisemi nigo yabwa tumuriro nabo igo nigo naenyore ase gazeti ya The Daily Nation yekera bagokwanira ng'a abarimu ekera babako babakwirana ase skuru babeke chingo korona koraba na bamanyire kubara nabo igo bamanyire kuba bagosoma orunoro botirulia nagotebia ruri ase gazeti ya The Standard Daily Nation page 12 asbago tebanga gwikira boniga assessment yabage okorwa nigo yanyora abarimu osesi skuru kiri chia pre-primary bagoteba abana bagonyara ko bagosoma nigo barabense ya 10% na mono mwanchu muliringo kwana bale ebibao biribiroro ana mono asina baro bako bagokwanera igoro yechisemi echichinyi cha CBE na buna twabere togo chikwanera gaiga ase studio tagete ndigererie ase egazeti ya The Daily Nation nebwa tumugano ole ase page ya 5 kabere ase ko bage gokwanera igoro yo murayi bwense Dr. William Ruto na nigatebrenga tak abarayi bonsi pibale ase ense ya Kenya na bakunyara ko bagakoranga na ikaranse se gokora emirimo na barabukurendo tebire ta kore gasi
na Rigathi Gachagua senye nchukiria goteba garo mukabira nabo igasanyare ko bagakumubwatania no muntu kobaga abantu cyakire Amos Kurmuinogalia inenkwana y'umurai Dr. William Ruto. Dr. William Ruto nero bwato cio gochora ina gokorera sinere kiagera nero kurae serikali bono iga igenda wonete goteba ngeringa ba Kenya basabe buya bamo barorenki ngai baramu beke kiagera ekaro chikuro chiko era 2027 abakenya ngo beka baro muntu rarae serikali William Ruto tagutwara ubusibore tagutwara chinguru cyoko control ngoko ba kera injoma etano yomo innocent nyengene tenga indi William Ruto ese gogendera ni tabie yokora serikali bobe yoko tabia abakenya kende gyosi asibunere nero we akere kura nigombwato kugena nga William Ruto lego chikobo 2027 tigangira nese Mr. Sami wategerere mwe rai ukurukuri Rigathi Gachagua samatuka bwangu o kera onde bwensi uli akoranga batali kuigwa nere kisiasa igakumuruka musaliti wa jamii na ande uimokote banga uyo tabwene tikonyore kirugo ebinte kamine binigo byarorekane ko rokyumurai bwense nga omokonyo yo mukoroni gakororekana ko bo muntu uru mukabira andata ko valerenga neyega kurwase Amos bunanye beka okoligero likwane nkolinga njitindara Rigathi Gachagua magoza akorete asoboteba ngoyo taisaini murai nabwate busibuli bwokoeresa nga according to him taisaini murai so yo aleta ruriete lya okwana ndisaini murai abantu bayo sikuligere minister Luku igabwate chi meeting butukona mugaso utigire ministry ge kwauraga iga bintu bitari gokoro igale Meru East igagoteba nga intu n'abantu ba Meru East aba n'abantu bakubukina William Ruto nande kero tete tabanga Rigathi Gachagua nere bweka okari ukwane goro yobukabira talizira teba no murai bwense nero teba na wata nero busibuli bwo tabasinjo na bamuruche nande gentu kinengeringa ki William Ruto gotabanga umuntu atakore gasi nere na kwante gabunga na akora nonde bwense lakini aze oyonde umuntu kuru Gachagua mbakorete mbakura ine inkinda gete koreso umurai bwese is a unifying factor ekero kia yoga is a unifying factor wana karago segregate umate yani gusoko ko tuara chita bauti chia kisiasa na no mheshimiwa Rigathi Gachagua eyeteri acha ya itoko manyanga William Ruto montago kiakwanda kugwa kinere intu acha ya itoteri nga William Ruto ngoyo babwata ntenere intu acha ya itobuno mokenya ngentu tete korenga William Ruto na fix the system ya education chi capitation injaji ete school William Ruto chi para chi tumbu ya chire bichi bona bribes chi akaira and other things enini ya ito amangana intiro bulendi bwito bwime au chikuni chi arusiro eyunere ngentu tete ko umuntu akobona acha akoboli innocent ga yakoire ako muchake gotara ne intu yacha yaito ni advantage ya konyora mwagenda nere but tiringa atete kutotangaza matangazo tatoetie kara bachagite bwanchani bwa gusekara bwa gwite intuge ntotete ni gasie kolekana kuruka Gachagua tribalist kuzenga ere no muntu kobagana abantu in our country gere David comprises of tribes umuntu kwanyorira yosuri abantu kuruase ekenyurukino gozo kuruase abantu charity begins at home abantu bazi ino kubagwanjire itira kwa amount kobe tribalist inje ko bwane ni eringa ki obwoba boli bwa kisiasa usasa okoranga bono na iki wengegu asengenjo y'abantu banyorire ubunyamazi bwa kisiasa gwetani oyo ndi gusuko mwetani nabo bwagerire nga uchakire gutwara obwobo so iritumbo cyo torende buna abasoreri bagota abangaki umuntu yunzi ko mutiga yorazima mu paint none sese ngia nonyeite kwe otaranyero kikebengi iwo kuranyero kikebengi kwanza umanyi ko chaka konyita igo njerende nkita ete kwa resera nkelinga William Ruto intuntu bwati acha nagenda arusi oyonde enyamira nyalibo bache kuwakinera amoba debut itera aba itari kintu gyogotokosa kuzugutu ugotorianya chinkoro ni elinga ki are you doing the right thing buno mura ndeto mura yonso amerike bungu kirabo tina kebungu kira proverbs
Goira nande ngesomekera tugoirane asentu ndende ya kabiri ngubwata ndere yatungurire ndarorire ndandekera tugoirane guru simutumo kana tosobra kini tete kora asani nere watasani okumiringa ki innocent yatete gutoire break ndara kwa dasani tukule rabu tugoirane getuke bungo na promise Samuel gito chakaragi wajede wana korora etaoni aiga amatuka maiga amatuka ya tabi iteri mono omuntu akoura omuntu onye nesimi omutaburia omagochaka gotabanga mwisi omoibi nere okourire naende nere ogochaka goraga gochi motungo gokura ng'a mwisi omoibi aya bono gogochaka gotabanga omonto oria omurire omanyete confusion yabere caused onye omonto narora omokabira omanene nche manyete ase amatuka ya emiaka ena ikire bono abere omonto omanene omomanyete Ezekiel ndari ko bekuwa se tibira mora na marieta ni mumanyete omuntu wegene taso bokabira no musike William Ruto tera kubulira swali ri aiga kuna koroka gashagwa ngano mukabira is just diversionary nga kiarengo mukabira kai ekera gukwanira nga igo gachagwa tali mukabira ya shagunare serikali na ona tabe serikali but mondo dogo audit no yore serikali no mongwano yegento igore persuaded na political opinions koratika kama information yagendera na koratika mus konyo tiga sani ya yene yana yarenge I have got a right to be uniformed amos uniform igo nare go uniform hasa ninge serikali ya William Ruto gebwata chipara stato 300 na lakini more than a half igo GCO chirwete kabira bono tigancha kenga ki umusike innocent amanyu mugusinga onyo muntu naro tari umukabira ngasagu tari mukabira because kasagu ga korunyeri no aiboretwe no akinerete no sobo wa munyoro yani bono ngakyo korunyeri korubukabira umuntu rumukabira no muntu korokwa William Samoe Kibuchirichiri Arab Ruto nga kyaro mukabira nere ubwate omugati gwe country okobaga umanyago chigoro obagera abantu begesa kukiaye omonene mono oetane tienusu the rest of the country twamigererania saga quota lakini gago soka isika se kamera mo bwatete esengenje ya siasa ochaka gotate bingo montoria no mukabira nga kyare ngo mukabira kaka makonya akabede akamubekero ba deputy president yakamuretera jikura more than 4 million chikamubeko bo rais yani ekero uri atebire nga na intukitu areta jikura chinyinga I mean that is ikinege ntokera no mono wanya na yiga bono rero obe kwobora ya segete onyore nga abantu bari bago chorete bai mukabeko monta ase serikali igo bako na komiwa na bogo teba nga yaya abantu baito na bono limona na tebete nyamira garia nkabwatu bobe inga igondueta asitoro almost tora bantarake ega account government ya nyamira kamokorosia toichori chinamba lakini abantu bandi singitia siasa bakambwata bobe ego minister nga ndo mukabira mbo ase umuntu kurukugashagwa obukabira buri amana William Ruto no musiko yang uniform ase ebitari bya serikali nechi nyumba cya serikali gose uburayi bwa serikali abantu barabange bono iga that is why baka abandu kuiguba bwato wenenu bakuyoroka bakarabati yani wenenu bwaboichoire bakuyoroka bakarabati aseki ministry wana romo omonto babeka abantu ababoka parastate ye babeka abantu ababoka aya ngwamba kondwani wiki eria innocent ngana tabire gento getari correct but in egento gina bokere boygo timati usera no bwata machibu obwana cheshi mbwari getu abantu bachore basogete pass out parade gashagwa nabayiko bari ngari getoro enye karumo kabiri abantu bari getu abange nabantu baruta sigesa kugia president abantu buna ntu abagusi nobwate abantu buna ntu abagusi abana bayito gusienge makisi na nyamira bayitane tiemia ndali okurwani nobwate list ya graduates yo sente ko kwa numbers echo koratika nobwate list ya graduates no I mean what edate ritwanya ora teneringa ki abantu bakurwegesa kugia president bari abange kaikwa rusiti date political rally
ngwaro chekirimo ke ari ari geta abantu bakagenda koti mune report bineyo yes na boko rely ngai kwa ruseti report no aye ke no kia urwete umwana naro ruchite ogera kora no tigatura tige sekenyo but we want to get it right azembo te ke no kia banyangu tu akegima kurumisa mbinse baka nyamuzikiduka bwana wayo kwa muzirero no mokonye egere tokolera ndongereke kogosa no nasa ni ogetumira muna gashagwa kiagara gashagwa gagoteba nga gesakukia gose Mount Kenya gegwate chikura for 4 point something ya ete William Ruto no nyenasa ni ogekwanire lakini figures chike maana nchiringa Mount Kenya ya ete William Ruto chikura 41% chikura 2.9 million. Okay. Njiri 4 million muna. Tigatura kurira gabu turagenda umutimoko bija mono sana. Thank you so much. Gwira na tule na mangari tikekwera muri kogenda nde kochiche tuli ne kebungo ngocha tuli tuligererie ODM nero ya tebirenga ngochire ko bage kuligereria bali asekia mekyo nyembali ko babago so asemiroberio ne chinkwana ne bikorwa bikororekana bwikiranu bachikoba bakurusi gworo gose mbaye guno ne ticket mwancho muligeri nabo igokera tugukwana iguru ya ODM umugavana bwe county ya Kajiado Joseph Olelengu nere nigarorekanire bono kumuchika muraibwe kiamekyo Oburu Odinga anyara ko bagagwe soki na gusaba mabera nyatago kora boigo nigorirorio na baro barachikoba bakubuguri chigurube chiabo na kunganya kurwa sekia mekia ODM na mange tubwata sembambia bono abana baitumbagende kwira na ase skuru ngware siginyi ya so agaiga na ndomono ntuchikoba tugukwana na abaraitole na barabu ase studio nchiguru ku Innocent Onyango na boigo umurubiri nensoko bwakire pia mono. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekirindwali ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekirwe kirensinyo ogosemelia nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asumucho karatina. Asinyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchile ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndikunga international herbal medicine. Asili ya itali ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyile mechando ya bobuate, wekile enchila ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli ubo mrembeneshi ndwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya marigiti omuchishobo songo. Kuse, tuakirishime asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya haba buyenete. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge tali nchirende osura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobosemia egero yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Mwancho murigereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atana bera seiki mwancho murigereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi
ase chinsemo buna chia Nakuru mwancho murigereri eri tonyara kwa batoko omugusio ora sensemo ya Nakuru libaga eri anyara kwa koigwewa na nemono tonyara kwa batoko so ase chinsemo Eldoret no mugusio ora ase chinsemo Eldoret nera nyara kwa koigwewa mwancho murigereri tonyara kwa batoko genda ase bali barasa masamba buna chinsemo chia Molo alia so mugusiare enuretie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusia nyara kwa koigwewa ase nchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tonyara kwa batoko ikoro nerio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchira enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no botuchi kwa bato gukora eke kurugia ito tonyara kwa bato gukora asenchira bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchira bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Obugima n'orugendo rubwatamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirari tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Soko TV oboroso bw'umugusi eye ne Soko TV oboroso bw'umugusi. You can see that many people here don't have IDs. And they just don't have IDs, and they are not young. These are older women. Most of them are women. And women are the most trusted people in decision making. But at the same time, they don't have ID, they don't have a voter's card, you know? So this is marginalization. Mimi nataka niwahakikishe watu wa Isiolo, hapo Samburu, uko Marsabit, kwenda Garissa, kwenda Wajia, kwenda Mandera, kurudi hapa Baringo, kwenda Turkana, West Pokot, sehemu ambazo imewachwa miaka mingi. Sasa hii ni wakati wenu wa kuchukua kitambulisho na kujiandikisha kwa kura. Mambo ya Al-Shabaab, jeshi letu, askari wetu wanakaa pamoja na wajasusi na wanafanya kazi nzuri. Bado tuko na changamoto tu kidogo ambayo watu wengi wamepigia debe sana mpaka inaonekana kwamba ati kuna shida kwa Kenya. Mimi nataka kusema hakuna shida kwa Kenya. Shida hiyo kidogo ya wauni inaletwa na wanasiasa chache sana kwa Kenya. Kenya iko na 0.0001% ya wanasiasa, na hawa ndio wanatusumbua na mambo ya uuni. Na mimi nimesema na nataka nisisitize hapa, hatutakubali watu wachache sana waendeshe kazi ya kuleta vuruku kwa wananchi kupitia uuni yao. Jana nilisema ya kwamba sisi kama idara ya security, kazi yetu ni kulinda wananchi wote. Na nimesema tukipata intelligence report ya kwamba watu wako na nia mbaya
tumesema ya kwamba idara ya DCI inakabiliana na hawa watu wenye wako nia mbaya kabla hata mkutano ijaanza. Hatuwezi kungojea mpaka rally ifanyike, before, even 2 days before. Mtu yoyote mwenye anapanga mabaya tutawashika, tuwapeleke kotini. Changamoto yenye tumekuwa nayo ni kwamba tukipeleka kotini wanafunguliwa haraka, ati ni haki za kibinadamu, na ni wao ndio wanapanga njama ya goons. Sisi tunasema the DCI has to act before, not during the rally, but before the rally takes place. Pia nilisema jana, wananchi msikubali. Mkijua mwanasiasa fulani anatembea na wauni, rallies zake anafanya na wakora, na anatembea na wauni na amemobilize wakora, msiende mkutano huo. Manchu muligili chetrista kemerongene ne ya mama ye chinsabira semba mbiabono ekara twiranire kurwa asumuti mukumbo sinini ndo chega gango tebigwa na Sami nsome mereganio emerongebere na 5 na 2 ochakiruru chirwa kana gatebangilio managa teba mwanya bantabwo na tungete nimbarusi ya sense osetali mwanya bantu boka kolende ne chingiti na echi kwagura ne achiri chi kwagura ne chinyoni tumatinere kwa lotaba Proverbs 29 okay mu director nengo ye mbikirale kulinde onye ko yibwate gabune nabogonte binga ngake ukwana igoro yo umuruti agakora yuburungi nere oh okay muruti agakora ayuburungi ogokora ayuburungi nigo akogera ense yaye yagenda gotenena bokongu kulinde oyo koligia amaki niga kuyeyeria eri yaguli donataka ko singatie ngane litwa gukwanera doteka gukwana maigaiga nga oburayubuya nturigo sugu mukoro kuguburayubuya nturigo sugu mugusi ntutaiti press conference koro kuguburayu nubuya ntutageti mangana mange na gisungu kenge kumanya uburayi nubuya bole abantu kubaitaransete igo bakomanya uburayi buya nasenge njo yebikorwa byomuntu isaransete lakini bali ba kwegunga njakwanira agabo obukuruminga umurayi yani abantu bakwe ke usieki ya mulisia ngakega umuntu the people rejoice abakwegokia mono ekero babwata omurayi obobwata ase enkoro wetani omurayi ori oganyete ng'a nkento kiakobaura korwa ase more egere motigare koba amasikini bono tigantebe ng'a omosikiri Innocent kwabekireri ng'a nagaburi omosiki oyo omowaziri ngwantebi moroko omosike ngwantebi ng'a moroko omosike abanje kikatiba nimbwateretio kumuroko omonto toligo chusinga ekatiba neng'ete right tindamurama igo kumuroko omonto lakini ndamatiga muroko omosike ase eng'encho egokoa comfort omosike Kipchumba Murkomen yani neri okobwata amakere okonga comfort ndethe nkomorembe tindeti bono mambi yake tiankomorembe ase okumuroko omosike because nabotagete ego kubwata amariko kwabwata amakere kwabori ng'aki omosiko oyo bunasome ekebungu gia Proverbs emerang'ani 29 ekebungu kiaye 2 ng'akero abantu bari omurayi ari ase oburayi obuya abantu bakogoka kebungu ekyo bwense nagesomete ekera abantu bari n'obukorekanu bose bari borego bakora abantu igo bakorera bona iga no tokorera ase eng'encho iga nabo okororekana ng'abarayi baita abange igo bari wicked gose igo bari borego bono igo okorora ng'a amang'ana aya Murkomen agokwana naende nakwanete egento kende ngero otarabeka akwanete bono kero kiarenge more terrible mwanya kwegwete chiguni ya serikali yagotebetie abasikari bagotebia chiguni nochira iga Westlands ase kware kwa no mukutano
Mkikwela ko chiroro ko Okay. Otiko bango mukutano murorongo. Ono ga kitiganda buri umugusio minto no Kenya ontegererete. Igo ige kororekananga amangana ya yobuke bago abekirwa se system ya serikali. Yani gobono is a legal entity, chiguri ne legal entity. Saje da dinga mpaka serikali ne manye tego wa device ya munu mwananchi nganjire Westlands wosenjire Kangemi takwenda Kangemi mugutano yoire Dandora. Ekeroko totebi buna abananchi nga tokumanya umurayo yo kurukusami yobangire bibago aso mugutano ntogenda. Abasikari mbaise ine bago to information dene mbako bekegende kiasa matangazo ye TV ye nsoko ne radio nga abantu bakuru kwa samyo yoro murayo bangire bagaso mukutano iliyo yo Kangemi mo basa ko gendoro nche buno mwananchi na iguro mukutano no rangiri gumoino gaiga nga kingo koramanye ngo mukutano ino gwate bibago tingendo enera memerengani ona mutu bya murengani aya ekerogo teba nga basikari mbamanyete so then erori yabasikari neriri nche buno amanyete erori yabasikari gere yo kumanyanga oyo umurayo oyo number 1 gusa umurayo number 2 umurayo number 5 obangire emeroberie mebe yo guchikoretero okumia saba na inchi bono igi ntutokore to kumubwata tubwata nabantu bari akorereki araire abangire erinde to sirio mubango oyo so bona serikali ya ikirase etari go siria ebikoru byo bosaria yani serikali yagototebi mogaswego ase kamera nga onye murayi to bangire mekutano yo bosaria nga tako gendororo and then otageto to chake kona goteba nga ntobwato burayi go ntobwate country okay man gatera nese kwani country bana ya bere gatete okay thank you kwa rule birengero byabo ekeranta getego chase Mr. Moses Mambia bono kwa motegerera umuwaziri bw'obulendi bwime nande koregure buna Hassan yakwanire nabetega ukwanira iguru ye situation y'obulendi bwense ya Kenya gente getangania kwanete nga bikorwa byo sagan twarorire chibura buru chiabeire nabani ya siasa bakoreta nando tebire bana siasa sumo barobo nigo baraba kemono kurende kilia tebeti abananchi nga nande mu basakoranga ngambo bengo basemi kera mu iguru mwana siasa narubiretie umusangire kanoya nande twamanyire mbabuguretie bibago chesi baretiga kogenda mukutano uyu anamono akanyara ko bagakogenda busyo na kurwa umubaro bwebibaga goteba byarwete Nairobi n'abarayi bali balinda mwananchi bakagenda sensemo ya Homa Bay ekero ikaranste se Mambia bono ko motegero mu waziri bw'obulendi okurukunga Kipchumba Murkomen kwa namajiri kweba murangeria Mose nalete kombekero what comes to your mind egendo ngoteba ngiringa karo Innocent karo origete moreri nyomba mwao arendo mwana karo mwana achakire korera moreri ga kumubeka magongo omorosirero ngorio mwa okuna gukorigia machiu yebirero bya mwana nyomba so omosike Murkomen igabekire ese docket yo kurendo obulendi obuya bwana ichi yo make sure ibintu nko babire buya yo make sure bibago mbiyo yo make sure apparatus ose chi department cha serikali chiri chiko hakikisha nga Bakenya mbamenyete buya Murkomen nero ko oversee nero ko supervise government departments chi tenere to bulendi bwense so egero to konyoranga Murkomen noyo mesa bandoli bakorera nga bibago mbira segete bibago byerusitu Nairobi bikairo nabana siasa gete Murkomen ngenda wene to kolekiya no gototebinga omwana siasa obwate bibago noyo nande bibaga abwate mbinga naiga bibago biri biteneniwe bibwato birukotini egero morembo be igekopa obosoko bonene ase department ya Kipchumba Murkomen egero gonga kere weekend kero mugutano bero siasa kere weekend umwana sasa naro bwate bibago nande biachiete obosibwe kamera bibwate chinsara bibwate mioro murabona kwarora Homa Bay y'abantu bakogenda bisalimaje gete bikogenda bya sieke para te tuane pare yugere y'Abakenya babegete kibesa gwetere bango yabo kipare ichiaga chubu y'abantu baetere kini serikali elie kolenda abananchi yari gere tu abantu bana babeka
kegera onyegenete innocent ngakonye chi camera chia balitu amangana mayia chikorora abantu bakobeka amagena para chikorora abantu bamugeti mioro nande chikamera ichi nyinge chire private lakini ya serikali nebwata abantu barikire babwate baka intelligence kyagara umanyete innocent andonse soko genda bono igote yabenga mugutano nkobore ikamu aliese asani ali geti kuchikogamba egaro mugutano yoko ba intelligence ngotebere ngo predictire ngana kimugutano yochikobango bekere security yaye yamanyanga egere protective wima lakini serikali tubwate bono iga yene gose ministry ya interior eyue korawa no mosike Murkomen nabo egento egende gukora riba gari go protect lives yani ndo twara makwiri kere weekend department department ya Murkomen ige egasi ya yene no collect statistics abantu mbakwa bane abantu mbakwete kwerende boroso bobe Murkomen ya gutoro kyabalende nande asa nakwa nanga gokoranga kare bamuraba ke bakoewa bakoe department ya serikali bako ambobe tingaire tigose tingaire tigose nere boy lakini serikali ya chorera bamuraba ke be quality embe ko gamba chi department ko kora chi department ya serikali chire critical so Murkomen noyomo no mubweka no muya uwa bamuraba ke babwate amangana mange so umuntu wabata kisungu mingi Nairobi na utokoteba Murkomen gabwate kisungu mingi tabuga ideas no murakera no ro na bata biwa ideas chuko gamba sese tigangira nese sami oikira boni gabantu babere mbasire tiugima bwabo egati yabo no munyanyimbo nabo igo abandi bagatigara ni chinko machintindi emerongene na batano no mo bagende tako bakurwara ekero kurigiririe nkwane ya Homa Bay na umuwaziri we thought na arakirete tukararigiriria ngangi kirgia bere gakorekana lakini ekerago kwana chinkwana chiae abange barorekanire guchimo chigeko geragote ya Kenya aba barubiriti nando tebire bono iga ekera tuchikonyora igintu gikuru kwa information mapema yagotoro kingo mukutano uyu no musangirekana no uyu no chigotwara chiburaburu ntugo chigwanchira okorekane space yokora siasa asensi ya Kenya ekera bono tuchikonyora abarendi bagocha baruya advisory go chiasa ba Kenya nabo igono na barai balionyore bagotangwa kobako na kwara baba ko kuligia a solution ngakibago survive politically because that is the statement inda abeke nagani ko tari endu yanene na iganga miaka teriko yera asuburai bumondo statement yenda eta withdraw yogo tabanga ngabanta bake ngakoba irwe enini nguburai ngamangana bunana aragokorekana ndunte tete bangeringa ki oburai bumuntu boko bita bouti na kulingana no bongo bwae ni birengeri byae ni mandate iri akorete ki aira kolegasi endugu ya nene ya mwino kuboko kwane kukurio igate babwatana ni ndugu ya ne gadie asante to basa kutiga ko ngaino mo tari ko ngaina nae wate banga ki na te banga asan na te banga bamuraba ke na te banga ko baire ngane yu gaye baira na te banga Murkomen no mugweka no bweke chanege ke bwato boroso bwo kosinyukora ai kora department lakini tinda te banga abamuraba ke gose abantu beke gorie kemba bwato murakera igubona umuntu abwente kuri priband nasa umuntu bwato murakera we ideas Murkomen nateba Murkomen nabantu aya secondary idea yu yarenge yasari nande endugu yani nye manyete tali gwanja okay fair sawa naigure chindugu naigure asa tunabwa atali kondo tiangende asamangana rituali kukwana asengenjo I think njira Murkomen yakwana injendu jenga Murkomen gamanyete nsegete tabauti wetani Kenya nandi ne rumulendi omonene bwense mu minister bobulendi bwoime bwense yate iseki amenyete amenyete nse ngai tari Kenya kozia kara ko chaka kwa eresanga ngabono
egente kenga mororeka ko ba emergency ekara gukwana ko ngagota ngambara nyora intelligence report ngaba konyora intelligence report ngango active liguru yichikunie utaite kontebi ngaki ekero muri komenia ko eres ngayarusie tie report ye ngaba aba chikuni sinje transport tukuru Nairobi chikagenda mapenga yarusie tie report ye. That means they had prior report ekere report ye muna bana inchi se tutenene ngakiata gite tuwe konye kuruchikuni ziejia rusiku Nairobi all the way baka chekiro mapei chikona kolete buru eli kwaroje ngaibono ntu okonyi bwitobole asenge nchoneli ngaki ndubwate right yo participate in politics ndubwate right yakartu guru murayu ogo chanto bwata the constitutional right ngaki na intu lazima ngaki oyo nene ngu associate nere na ndega achira ase atari korolekana TV abantu ngoja barasenge njo in support yo monto. So also monto batakete. What should people do in Tubono? That means Oyonde is helpless. The interior minister is helpless. Omato not that justify a point here. So tinda akora. Ekanonta etoko kwanera enini na kwana iguru ya bangina ba notice and Garissa road and others nga babere marginalized mbabuati GID ngabono na chikuru murobelio bwoko ena na GID ngana baruba tuare libakalio kondo gwake ulio gwake kura nga ebitengo byonsi byobolendi bwense na majeje ito nga akomiriense as security nga bono gento kende nkeyo ntu tuara there's no raise of ala munga gento kende kusabantu mbale bako is proving nga egenda atakete kokora iko kerito bauti kueta ni gento kelia abu kusaba Kenya tumanye to stokagerete kwa mete ko tebinga abantu bende kubwate ke abangina bende kubwate bibande. Why do you want to prove a point ya barabu kwenda kubwate bibande? Because they have not complained ngamba bwate bibande kisiasa aigenjira nile toko ba prepared nga egentu asichikura chinyinge chigoja koru tona ko ba prepared mapema nga rugoroga igongumete ncheta tako tabanga ki obwebyo mate bogo chaka bwichikura bogo chaka lakini kubatebi babwate ke bibande nga yibwate oboyibige twara nabantu batabwate bibande tiango boli innocent wona ne muri komanya mate nga notice tani babwate bibande. Is this the first time? Ne tabo igo chia mate jiri Kenya gaiga sakungire kelikere chinsemo jiri chi county ya Mombasa Kilifi actually bagotebekana babwatu boroso kurwa sense ya Zambia Makonde the Makonde Makonde babiri bakolera sana sama tukamange gotatwale ibande no nyeneke uru time they were abangina balimba bwa bibande nero gwana tako babibande nero gwana tako babibande nkyako kurunda gwana ndiko kura nkyako chakera gwakere ndu nkyale kwanera ariko batebinga ngo bali bibande. Do you need to announce nero gwana tako gwana tako batebi mobile okay ko manyata no se tiganko lingana na ba QCD tiganda ko ngo ninale ngo mulisia tiganko entonalo ukolera neke ganga kelinga ki oyonde oro kilini competence of the highest order in this office asenge njinona eri bintu binde bikomonyora numubazo karonga ki chikuni chintia transport but he's not acting. A problem neri ngaki he is supposed to act but he's not acting. That is incompetence. Okay. Ndagite oso manye kwariga ni umurigereri nera chagwa kesi mindo chingo na gwakabale ekera chiko so achinsa isa to mwanchu umurigereri na yengo kwandeli baga unagokwa na sebiri bigenda temense ya Kenya. Tigante beli ngana lirega innocent ngana de na beli accused na Sami oyo Amos olituma Amos ya lituma lakini oyo twari mu cyanda na liro lisano kurukunga Sami nga twatebire ngabasaye abasaye nga abatu barayo tabagu nabo mwate nko igwo tumugusiga gatabanga chaka totenengera boisi kigusi kwa nabo keigwa no mugusina de betenga morogo de betenga umuisingo yo mbisi ande kere kigusi ndenkere bagotebanga no mosorio ngende tinko ke kwana byayo mwana moke mosorio ngende aseki abagusimba abwate ngencho yarenge very deep ngachaka totenengera boisia
I have come to believe nga chi responsibility chinde nchire chitabwenereti abantu abake. Unaona responsibility ndete go kwayereria ndete go commenta chinguru akero ko beka igo bono responsibility buneria yo mugaka Museveni kwa na mambi gwatebanga obutiro mono na bebwe netana kubuto na kya go justify era ogoyire obutiri bakogoyire koratiga Museveni that is a different case. Museveni no yo Cameroon oyo amenyete bia na iranete baria those are special cases isolated bari bagoyire no baberu burai bakabagoyire bono maite ngo bakire no nya science ngo tebere nga umuntu emyaka nera goika ochaka bono tabuga ati na ndege ntukendeke kwanda mutwe actually ochaka kwira na maega bono buna Museveni baikira se bataka ko bagari kwanda ribasi so bono ngira nase ngwana yane igonda te gotebanga nambire ko bumwegeni ng'abantu bande mbare baraso bosae babeire keorokererie kibaso borai bwo bosae oyo mobo no muntu kurukunga murukomeni kibuchumba lakini umusaunde nara ase serikali yo gokora mirememia okurukunga eri kimuga ore minister bantu bange mbombo manyiti ayo minister ya water mama china agende se county ya Homa Bay agatebo tari Homa Bay yoka nande namuroje county ya Taita Taveta ogendere gakoba chi county gakogenda onyorono ne chikwende chi amangaki amabwagande ya machakorosiwa atabu atite correct measurements akuboni ngende kimokorosia ngeri gocha kuwera abananchi goseke koreki kera tuguita so abantu mbale barabasae bagokora mirememia o appreciate lakini barabake lakini uso korabasa abange igo bakoenda basoa asendiba yemegoko y'oburayi buria bono bamanye guchaka koba abantu banga tubatayetiese bakurwa na se bagoche mbako gokumya igeliete gwatete goteba no kubaya baya buno bono musike kibuchumba Onesmus Murukomeni gakine kiorokererie kebe ky'omurayi naenda akamanya kwawe umusaho mube naenda akamanya kwawe docket ebwate ogokwa nokoba kwa Kenya munabone gento njensinyire umuroyo ani musaho yo kibuchumba Murukomeni oire docket ye mu waziri umuntu mwete docket yere ekera kogenda buri roju korara yani ritukoria yarire baetananire bakorire ritukoria yarire ntuma mupiri maragoba ogenda uchikorara omotegerera igorare ngegoteba nga onye kwegure chiguni chiabe kiruga gamweno takogenda ororo umanye gocha chuma pirio irana nando okwane genteke ngao ngabono chibuni ngo chirigitore ngo chiflash tora out bona eje kwa goto tebinga igoronto ogenda azijire echo kurigire ronchirichi oyo kurigete erenga kyako norara kerako rogo pole bintu bibo toba gwinge ncheka biye mini singo moto urigete chumba Murukomeni na rota tu anche asante na commentary moza de asante liswali ndete kubulire bagata literally question uraigwa abantu bali bosiari bakoboerete nogendo ngayinko iwe abantu bagote biruzi abno boereire nogendo ngakya abantu bagote gotenga no boerere ga gutego timini singa no barasaba boeria bu nande gento kene nare gutana gotenga abantu bakubangirita mabibo siabu nago cyo kuibero muga kumwana minto bisi bana batari bantu bane na serikali omuntu private citizen muna ayontebye nkwegwete narabange n'ekintu ndega mongo kobole mu murai omaite se serikali ego chango cha kobandora ndingo cha korai a point of correction nata to correct your point here umusai at what age umuntu akuruka umusai kibaki na chitaka toletere gochakire miaka 18 goike miaka 30 bono tengena ndia musinga tiga Murukomeni miaka renga umuntu mugima bono amos sami Murukomeni tari moza sami associate Murukomeni sami bwana yobo sae tiga na magana aliye katiba yeli sakara likolika ndo spirit na leta bona ngento tokodira karo kine spirit no te leta eleta 35 babegete eliye kogeranga nere eligo echi yoko muntu kobo musai lakini as a spirit no muntu ne chinguru
okorolekana bado rumonto bwechinguru chinke ora akore binte asa maoni abu asente na ntina ambo stokotoka ba asa maoni kwerwanira igai ko matamos amos naza ni ba kwerwanira egere kwe associate ne je ongo te banga na ande mugusiga te bete ngaba sai na uchinguru chai. Okay, tiga tokolega. Abu asa tupata tuchinguru. Thank you so much. Ngoira nande tiga tokolega, tiga turategera chingwana chira. Twaroche mweshimiwa tukwirana Rigathi Gachagua tebire nkogenda ali siku yense. Ande gabe getebuye sikibusikia, ngebeke sikibusikia. Iko nkogenda nyumba mbwa tumungino no koboko. Tuline ndege. Turwa nintete chikoros chi decision chiane. Ase methu batali ko ngakire simi. Ase nyarebe batali ko ngakire simi ntegerere. Nkoirana nchekoleta egento gikuru kwa lichibu. Nabo igoli tukulia lero ngurwa le riboti ya ime tukemerongene na 5 yali gurugwe Concliffe ilia cheta gategerera kurende enkwane yo mu director nengo yebekara asembeo nabo igo mwanchu muligirali asema mbia bono nabo gwa kesi migo chaga igase studio na yoto ibirengera bya nga kyuligereti ali agenda takobaga korekana ase imeyense ya Kenya na namono astogenda takobatugo kwanira ebintu twakwanira sesemo yobulendi nindo chembale bana batema gwa kesi migo chaga igase studio igontege nyaliga nichiko bangu bwata esimi yawe kurende tutaragenda esimi yo tato mu director arabe kenkwana yo mweshimiwa Rigathi Gachagua kagokora umanye gwa kesimi to chake gukwana naye elio nayo tatebinga ningi kelioroche asense ya Kenya sema biabon dikil chamge murwa dikil obune Rigiji amefika hapa murwa dikil ndio huyu Kipchumba Murkomen na ile mjumbe mlichagua hapa walikuwa wanasema ati nisifike hapa, lakini watu ya mimi nimekuwa wa Monyoro for the last 56 days nikisikiza maoni ya Wakenya pahali Kenya inaenda na vile wanataka Kenya ikae na vile tunapanga uchaguzi ujao na vile tutaunda serikali ya 6. Nimesikia maoni na kesho ndio nitasikiza maoni ya mwisho. Nitakuwa na watu kutoka Mount Kenya North huko Isiolo Marsabit. Hiyo ndio inaitwa Mlima North, Mlima Kaskazini. Nisikize maoni yao asubuhi mapema. Nikimaliza nisikize majenzi. Majenzi watajaa huko kwangu. Kuja waniambie saa 9 nitakuwa na press conference ndio nitangazie wa Kenya yale maoni yote nimepewa and the way forward as directed by the people of Kenya. Ndio kutoka hapo nikibia Nairobi nifanye 1-2 siku ya Jumatano nishike bibi yangu mkono niingie ndege niende Amerikani kuzurura huko. Mwanchubuli na maene uinu mweshimiwa Rigathi Gachagua kwigurugo kwana litagani asengwaneli araburukana nelie sabalia ya cheta sesebo ye murwa dikri anamona gatarire ya mateya nyagusira umubunge bwensemeyo olekorokunga Johana Ngeno akaumirana na ngina nabo igo kwigure asabetega kwana litukuri igoro ekirago tebanga rero na liago tegerera bali bakurwa asiria nyi ya Mount Kenya ekurunga Northern Kenya anyara ko bagakwigwe birengereri byabo na ndategerera abasaye ba Gen Z chinsakia ndachili tukulia rero robotirwe Concliffe ya matuke 50 nomo guchiare ko bakako yakwanira tigandara kuigwa makwira nese panel ya nese mambia bono mwara akire simi gochaga igen soko bwakire soko TV ngaki akibwakire buya wakire buya ngakyogendete twabwakire buya ndio kingoro kuruliza majanya mira mahundo soko kwa menya tafa kurubikonge One ndio nale kuchangia kuna mangana kuchangia makego tu igoro ya usalama Pese ko inyora engaki ya keumbo unisimba ketoro kere unisi oba ketoro kere etegeni kijeli tukeli tiaera unisi abumba tikarte keumbo ya batikalite batikalite keumbo pese ko bali jemba hiyo kama ko genda sema ya umabe unisimba ketoro ya kantinge para ni embe nande kero rosana aba bachete beli tukeli mogo kwana ngai bago chabarukuru
aba bagocha beli tukeli mo se birengeri bya ngai bawo chabarukuru ngocha ndega okay ere yato ikananga para telingeja jinsana chialenge chinyomba chirale ale lakini kunisira ndo akora gento kipakatoka kurukosi yabo bakachaka kusambulia ina ikwende ya sifuku bakachaka kusambulia babo sifuna bono kunisi aba nkwenda bali bakanone chikanise kale mkutanero ya opposition bono egente kila kinko bolinga abantu abakubuni sitalinga n'abantu abanyine bakurulisa abuga abacho kwale mekoninga buniyo ejine kiombe ne timu getero siku rwa serikali kogenda yatanga ni gwa gwetera se byongoso mumye gotebanga murukomeni bibi nabwate gwenene ebirengere oyo tenete murukomeni oyo ko advice oyo may piegera ya itire kisa cyamara goba akomotebi gasi yawo akora yeli tukonereri oyo mutenete ko mwaka no musara ekera ko motebi nga igasi yana akora yeli tuko no go ite bijana na itenze amogete ngori supposed go tuka no wata magoso okay tomaya gocha nsemo ya ebichana n'abagaka ntobuate empu y'abagaka na ntobuate empu ya ebichana kuletera ingiro monta kwatege ingiro monta kinetegwe ebichana mbirororo etabiye lyabwate koruze stina bikulimene kwa baketeka yo mwelyo naba ebichana ekekeri ekirenga kikiyago dire etabiye lyabwate yo bichana stina bikulimene kwa basomo tuwo monto oyo igomone kero abanyora umuntu ari umugambi maybe abatongo barabagambi kuri emyaka 25 umuntu yiga bake emyaka 90 ari umugambi oro mu bestiri oro umugambi mu ekitana ngerega umwe yakwana obyasana egento ke korukuburayi orayi talinga nekijana no bokijana osene yane bijana bikwato burayi yobobe uburayi igobo wetera kuletera obongo bw'omuntu aya abagaka abo balega abagaka abo batebanga abagaka abo bateba nando mwaka gitoyo omunyiri gwato wonjo kirote yanje tindeba tinakwana muri koperi usina kiusina ki omuntu okorokunga ebichana abagaka abo bagwata abana ebichana bona igeto ko byara abana tubakini abana abo baje pabe byongosi byamambya nabo mugusi yagoteba abana babera abange gwetera antu abagaka iyo tokosomya abana elinde baje kutokonya umugakwira nenga otomo mwana siko elino mwana oyo achako nagoja siku goja okay asante sana ngo kwari ngakiya kwata bogorugo nare okoro moraliga egento ke koro kubugambi ngeli pagenda bugija osobo kaka omorai igale support mwali ke akato wakati kula libere lyo muntu omuntu wake ruchikura omuntu oyo korunze story ya ina kiere omuntu yo mayako wirendega asante sana kurwa chinsamecho urakwabere gukwigwa nindo chenchigenda tagocha nabo gwakesi miese mambia bono libitukelimo amos na kwanetega iganga nonya nama tidigo kwana boigo soko bwagire okay gagi gwagirezi bono rade kwa yebuto ire tibajeti gie kwa yebuto rase mambia bone na baito yesi migere 0788666663 tigadara igunga ninki kelio kwa na sema mambia soko bwagire ngaki kwa bokire ni ngoto kwa nere ngaki karuange birengere byage sema mbia bono ona karo ke butima muri komone ata banga nama chukuni sia bang chukro wa ga chekana mapeni era mai tena nga wa nga chukuni sinjiroro ye bukia tegeti kera oden hasta inga ai no nga nama ni den chare ngoro ingiste bukia tegeti akamenge shwanga chukuni sinjiroro ro sinjiga ndo kora mamocha okay ona unega ji ai kera mwana kama den umora ya mwana kora iko mosaro bonoro mambia ema muri kasi na ka tangwa ka sasini mena ka tangwa ka ote kasi na ka kweri ngaita bantu ngaite bichana ipaka ngabeka esa byonse oka kuri kwana kwari ngeiga abo wana tochi ko enda ko jimotu egasi ne rto ruto ali ko kwere kasi ato idaka utokora okay asante sana Selibulili nsoko bwakire okay natigira
Esoko bwakire. Atakandara baigwange batano boka. Esoko bwakire. Ngaki bwakire. Bwakire we. Ingo to kwa derese mambia bono. Tiga ko tegerere TV tegerere simi. Tegerere simi tiga ko tegerere TV keyeli yogirie TV. Okay. Koko na kuyaliga ni tiga nche soko bwakire. Ngoto kwa nere sema mbia bono. Soko bwakire. Bwakire bya ngoto kwa nere. Kwa na sema ndichama ku Transmara URS county ya Narok. Bana. Tebi yangu. Ono nale ko boli gakaba batango bogan kwe bichana no boli bobe. Bichana na vitu takatebe abara ibamambi. Batali lero. Abara ibamambi aba 2027. Okay, yes, yeah. Na inde ba batanga bara ya bichana na bwato bongo boke ba tamanye tipo bange bisu bigende buya. Aba bate bali studio gaiga. Abale studio. Okay. Digo no ekero to kurigeria. Abaga ka bodo taite ba ko telebi rogo ke na bwato bongo. Okay, sawa sawa. Hivyo liligiasi. Oyo toko kamuru komenyo maitera kwegerera eshengenjoga chore twale egesakukiria gekere oborai. Ono kwikegerera semo ya wonda likorenda ngare semo yokurare. Okay, sawa. Tigadara iguyo derejea kwa. Esoko bwakire. Bwakire Innocent. Bwakire biya sana kwa rai yakire. Rai yakire. Mpita mutwa ku Ruchucha. Gichucha kwa bokire biya. Chucha mbiyere twabokire. Ngagete gento to kwanira ya Murkomen. Murkomen yobeiro umuntu kwana mangana atari gokoregas. Asengenjo ekero konyora amanyete igoro ye chiguni nga chiguni nchirense amugete. Nande tago GPT go setago chigo chibwata. Nebinta ago tiya bakenya bitari gokoragas. Rure bono basemi mu basako genda se chiguni chire. Ekera amanyete obasemi omunki atari kubabwatira mbaji ko chagia banaiji bakwenda so mukutana. Okay. Ainde kera gotebanga abantu bale ko genda mapei nga chiguni cha rusiku na irobi chikabwatu na DCI na kwalete gende kabireke. Chikabwatu chikaiwi nchana kuiweka na chiguni cha bwatu cha kwenda mapei paka mono nchana kuiweka. Okay. Mwakwenda yuri ya mana ya abantu bagotebanga obukabira mbule Kenya gusega se bona bwatu obukabira. Kuise kuligere chi ministry chinyinga bono iga. Ase utabiti eri yakore tu yakwa no matuka era makeiga abazigiti abalekere ministry no muzigisi otanga inoro. Bwatu obukabira. Okay. President Uhuru Kenyatta ekera ukwana somukutano iga kwanete kale na nkolengiya. Uhuru gako advice abantu nga mwiso choro yakere mwaro inwe nganero rabakonye. Uya ikona bwatu busibuli bukwana bune no murayo mukuru ororege ndoke enderete Kenya yito. Okay. So Innocent isikoligeria sa abana be school batari kwende school bo muna toka enderete nga kioro jo bakongu abeire. President yaito yangire kubeka chibesa chisukuru. Ndakurwa no kwaidi akwaidi nga chibesa ngo twabekire lakini nchiko so ase isukuru. Tere ya moyo utataka abana bago jumutu aiga basome egara tuchukutwara chiguni sie chibono kuna bona aiti imaziko saa tumeta basigari aiti bachikwe bundisa bona bacha kotokolera nali una bacha kubundisa abantu baitu tuirane twese kobe sebune ya aiti Volende bache. Bono iga onye bana bali ko era chisukuru. Peace mission bacheto. Na bona bacheto rora kini bono jengi balete. Okay. Balete mo fundisa ali balete kuroro airuta abantu meta bachikokora bachikwe bundisa na arobona ojo kotora toro bokumwe singa tukwangire kuira bana chisukuru abana upadai kuira na bale kuba chiguni chicho aboro chibako banguchinjera mama watenga Nairobi bakuru nende amanyete na Nairobi bakuru tako babwata. Okay. So serikali yetu yabeire serikali yetu ikotoira senjerengi yana ndeka tukubatebi umaene banza kutulia jinsi amwedo tokona kubwata abantu nakobai chaki. Okay. Yanya saa tokonye Innocent. Asante sana tigangoira nande se tundende kubwata chisimi tigandara tigerabu nande ngoira na nindoche ne chimystical chinyige sana mbwate
Mwabere accused. Tete mo clarify. Mwabere accused dande asanai. Kwabere accused go transmara nga whatever abasae tiga barabwenera whatever nga bantu batakire barakonga bamaekoegwa. Nengwa nili whatever nga tubwene tikonyora nibukoro musai. I think you see one of my timaiti omo rigererio uri kuru transmara igambu atenseme yemo ngi kwa mine tiga whatever nga basai mbanyora nibuko barabake no yo ikonge yo duke ateba nga duke ateba rwete mabundu lakini amenyeta ikonge nabonga gete namo bwata boygo igona ateba nga tindigo discredit abasai entirely gekogera nateba ngumusawa yo monaro gokore mirimo yo kurukwa Eric Mugai minister ya maji I didn't discredit him igo tuwabatana na musu twatebanga abasai nabo baganiriye asuburai because bono nabarabwe ebirengo byamatukaya byabaikereire amangana abono amangana narabaga kabatari konyara wikera abasai bawikera buya lakini ebyorokeririmbire bibe babasai munabono yomo okuruku Onesimus Kipchumba Murkomen ne kyorokererie kebe kyumusai ko basuburai. That is what I am saying. Abasai abagakambali bale kyorekererie kebe. Nabo musga datenga no abagakambali bagu. Na ginataka gotika. Bagota onyure ngiri chara karo moke badogota kareri chara. Ngari charandiro. Ri charandiro rigotu. Eginche tali jarate abana musio tevete. Amusio tevete no ena macharango korariki ngogotari. So I tinta geti omurigereria mbwate bube igona bwatari ngana ki amangana abona saikirete enaga neti abasai lakini bona abasai mba koigu borai just because barabasai abasai bane bare bairu oborai barorekanire ko bebyorokererie bibe byabasai ko basuborai kena none chiwodi chitumna tokuru ase county chi ambari mbali abasai bange mba etue ribagari okurachi ward okwenda gari kwigwa bantu bagatanga tu akorete mistake ka omusao yo atangana nje tu ayeto muntu omonene because ibintu ebinde byakorekanire igo bire byokogechia ebino aya agento ke naso matamaro banda I will share it with you murikyo yo mari kuri kanga nga obo emusie bwa arorekanire gento ge gochajwa gekori guna ngana no mwana ore sukuru otarakore sukuru otakakoria yani none keratare egera asambangana yobora ibuya ataramanya none community ne korteki bunemenyete so bono omwari ngokorra gotebaiga abasai mbaga ne iria soborai naenda asobonge lakini yakarotoko ganda kuria basaba so asoborai tigatoria abasai barorekanire ba understand tinganki bakwanda asoborai ntonyore kerengokia omonto chokoteba ekiombe gekorukunga Kipchumba Murkomen n'abantu bari bunere mbaba se goso sobora because tigagikorera ekerto isukogerera numurayunga buna Kipchumba Murkomen ekantrie kwanda turi goitana esenje chinga kichia goitana na ndeka kwanda ekera chinga kichia ndoche na chia minyokire ntete mbaye mwe defend bintebere na mo clarify bintebere boroma yete no mugusina manyete nga monto gako agokore bikoro muna korenga nakinirie so abasai mbale bakiniri buya nando muntu muna twatebeteri nga muntu nabago ngabantu nabago batababwate tabie bwate tutukanu ingelinga omonte njiraki nete koruo bosai bwaye nabako nera kogotanero so toiso konyoro mosai muna Kipchumba Murkomen ukinete bobe nabako gendera ko bekwene so endo ngale gotabanga endo twale gotabanga linga Kipchumba Murkomen gare kiorokereri ky'abantu bekegorieke babwate batamanyeti kogamba batanyare kogamba buya kiagara yarorekanire munere lakini ntura qualify ngabasai mbagonyara kogamba kiagara umusao yo mutageto kogamba magwa wa korkwasani so ntura te banga basai n'abantu aba aya ngore ndonkere rigati gasha kwana regoteba igo nare gotebanga amangana ali rigathika chagware kukwana tarenge gotebiba Kenya igare gotebia bagwatani ba DCP kiagera article 38 igare gotebanga kero mukenya na gwatu gusuburi bugo chake chama
muna bono Gachagua achakire chama na anda abantu bali are gotebikiagera Rigathi Gachagua tari kende igaro muteneneri bwe chama gose garo mutangani bwe chama ya DCP abandare koa abandare koe program ya na babwatani ba DCP na bali bakogenda komorora igo ebintu biri are gukwana bigo apply to Kenya igo bigo apply to DCP. Okay. Nintake chindu wechi chana chiba accountable ya mangana bakwana. I want you to be accountable as engencho omwate banga eki aba akizime bate baga baligeri bate banga imwate banga ebirogombire nana ekwate ba specifically ebirogombire bono bitabwenere tibasae buna bono interior na bakwana. That is why tinde tiwira ndiyase ngenjomba kwana. That is why nande we defend. That is why omoligereria teba ngaki na inche buna nati getego teba bungaki na bo monto ko guburai lakini asinge njo yo kwara baba ni interest kiri cyo monto abwate kwa mana konyora omonto okolire ebintu bietane tigasieri aye ali abekere responsibility eyu tera divine ngabo no bunobo sae goso bunobo gakobogotu uzonobo nginobogotu neri ngaki obole ubu omonto no butaba gubwaye na obokogera omonto takokora ibintu kiri muna ogorete kibwenera na ande serikali yekero okoligereria ekero bari gukwana tingugeti na ande ndoche ngabono noise making ya jakire koba igonta teteba Gendera. My brother, you are running away from your own shadow. Bari gonsangira ngabona ko bande gati amomige point nara gota barende ina light touch point nara gota baneri ngaki uburayu buna obokuba bumuntu nonyine ngakinere moyi abetumu bitari ngagabwate miakemeke buna hasani ati kagota bari ngaki ese birengere libya igenda bonete gotanga ni gota bangaki ase birengere libya ye tari ngai ate to go authorize nga that is how it should be ase birengere libya ye gose birengere libya mosinga abantu mbale bayikikire gusuburuso bwabo igoboro botanyare kora gusuburayi bwabo bubwate obolema bwakirengi so bono tigante vega innocent tigante vega koratiga zini ndugu yane isam yaende to struggle ko changes to yani ko teba mangana ali tuateba ko yairura okay tiara na bago teba muna tuateba tigata que nero teba bwakire buyatiga muiguya oyo mochore nera bagwete kurigirikiara gare otora abantu bakana nembu yaje mbirire okay na vera to kukuni kuruka kukoleta akubya iyo mochora nera mukubirire litani ochoro oyo achoro aliye tafiai okay ayenga kiogorwa yengo kusakalia kana kurugeta mbiya mana sana Mr. Zakaria, thank you so much ntage tenkole chingwana chomweli mbugwaterania litangani muburi mwana uyo mintu guru kunga sami tatumie litari ana kweonia tigategerero yo soko bwakire hello mbe ule kwana hello ningo to kwana nere no kwana na Edina ngayo berete Nyamire taoni oh ntebi yangu okay, asante sana Edina kuru Nyamira nakira arra katika bwate simie enyenjo gwachire bali inengao oyo sami ata te gutumire tayana ko kweonia
mang'ana tayo nateba neritarine mang'ana tayo nateba abwate bukorikanu bonde bwonsi nonye naye ninkoboria nogokerete ebikoru bia Kipchumba Murkomen. Okay, sawa. Ebikoru byogoitera amanyingani omate oromeme igoro rusinini lakini igoro gosambari nani. Asante. Oromeme rwa Kipchumba Murkomen rwarorekanire rogoetani chinkwana iganga omogengi gocha gotebieke agenda atebioyeke agenda atebiorio andaira ne goteba chinkwana chiaye ngotutuomanitire toche goitera na amanyinga already as chinkwana chiaye no gotaba kini kwa ya semeremo yaye abantu bachire mbera nande nakirateba ngaki aiga somukwani yo mwari akorera nakorera kuburinga nonje naburibo umuntu urigete Kipchumba Murkomen ere kerako genda korara gitanda nkoko kerari mirimo Kipchumba Murkomen yagokora akira kinateba nga esengenche yo borende na manyinga yo muntu yo mukenya yoria tangaya bwenera semyaka ya Kipchumba abasekerogokeria mbuyamono nagutumye ritaria na kwa ongakiuziri nga okweonia njetindi chiro kugorwa gose gukora biasara ebyo Hassan amangana twari gukwana gaigana ari ngaki Murkomen igakwanite buna Murkomen asengenja bwate nero tenete doki tari moza okwanite. Let us address you can talk about object to address you can talk what that is not the youth we are speak umuntu okwanite ngaki ne interior minister na anda mangana yo kweonia asani ne ringaki kirugo kene ke yonko bori nkweonia egere nchinguru isiko garia mangana toro kwana na ringaki tigato twaro burayo buya regardless yo moza obomogotwo what. Okay. Tukoramos. Ense yaito ya soire ase obututukanu gosobokorekanu munogo ase ngenja bakenya chimilioni gete bachiete sedebe bagake kura bagakera William Ruto nje narengo yo mobo nje tinimwakere tinande gento kotabyo monko ngo promisio mo Kenya gosomo gusine ringa ekura yane kerere ya moni nindegereri buya nande nabongo sabo mo gusine rarigereri buya kerako beke kura ye president tabasha kobeka se uburoso munogo nande njerengi yayo correct mistake yense yaito noko boka twensi buya mwambie mori tukuchikura chia bangirwe to ake kura yoko change orai bwense yaito egere to yirani ese track egera masoma abe buya abantu baito barwari kubuya none chipara yitikiro asiwe nonya nekero ogotara sense ya sorogongorwa East Africa go sense wa kwagokerwa asoko bomo Kenya ochorete buya biya mono sana tiga tukore no yo togenda kanere rero ntete gukora n'isimu yo kwendaka era soko konya kwanzie kere pina ta kubori swali ali morioka Murkomen tutikane gasi yaye omutenene yo Murkomen unabona ye munorega abu aino mugaka buo konya ororo mwana wa korega siketo mochi egasi nero take umfanya kasio egasi nero take takore umaikwa nyoro korega zero post nari kubori swali zeiga oyo butenene te Murkomen nere gasi ya Murkomen oyo butenene Murkomen no mugaka ni kinataka baka ubanganze no mugaka ni gusine kichana okay aya ningo gwada oya kurokunga tio yodio kyolisteri koro imaburu to ikonge okay thank you biya mono sana riboli elimbacho waira nilie wiki gocha tiga tutigera abo mwancho murigereri se omurubeli nsoko bwa kiro yalire cha etire chitaike 33 maega yechinsa isatu ase mambia bono nimanye tenye wiki gocha amosingo ntebiare nabwate getabu agontebinga siaseye oyeligereiri etale ndiringo chire kubwekana bune ya Kenneth Matiba ine wiki gocha litukulia Jumatatu awe chigototebyo mwancho murigereri nga ningikirie chikoba nchenguru ku Innocent Onyango tumira neli tukulia ngyo nande tunyara ko batoko basubwamo asumurubeli nsoko bwa kiro